sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Pagyamanan mi manen dagiti likes kan comments yo, kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan yo anabasa mi amin dagita. Iti daytoy agundaway isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga ro dandanggan dagiti agsasarono a drama. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane ti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngamiti na minsan a panagawid ko ijay balay da lolak, drama ti kanayon na adangdangan. Isu a makidangdangag akmatan kenkwana tunggal at daak ijay balay da. Dito'y kumat nga rodan a napanunot ti agsurat, tapnoy nakman mat ibinglay ti pakasaritaan ti pamilyami. Nga amok a makaibati iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandanin agawid ti inak, manipod balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasama. Oh, Papa, nakariing kayo ba yung gayam? Kunak na nakaturog kayon. Nakaturog ka kitayan. Ngam, jak manam mo. Pakilat madlatan alalukagak. Jak maten maalat iturog ko, isari muarak. Amangan mat no gapuday tayo iti kapapanunot yo kan ni Mama, Papa. Ha? Excited kayo siguro na makakita ken kuana niya. Agasem ngamin ti dandan ni sangapulo atawan na kadanay di abroad. Jane, anak. Ala, ibusan yun ti kapeyo, tayong kayo maturugan. Masapa tayo pa yung agbiyahin ton bigat. Excited, akmata namang sabat ka ni Mama. Kwa. Agbati akin tong bigat, Jane. Di kayat ko asawan sa anak as sumurot iji airport. Anya? Angam, apay, Papa. Adupay ngamin tinaskan nga si kaswa kiji opisina. Isa, da kailatan kadalulam ti mapanbang sokon ka ni Mama mo, eh? Pangaasim taurnusan ta kumati may papankadat na, Freddy. Panunutom kumamat ti anak na. Panawan da kami kadilatan. Pasensya kan, Lloyda. Sana ko na naraksak iti relasyon ta. Kan sala nga ta, addan sa bali nga ay ayatag. Anya? Podno tinangag mo, addan sa bali a babae iti biyag ko. Inuray ko lang nga makaawid ka, tapno personal nga ibagakan ka. Freddy. Pala ako nagitibad-badok, kat pumanaw ako niti balay. Agdan na kami niti babae nga ibagbagakan ka. Saan, Freddy? Di mo kumamat aramidan ti kastoy kanya. Pangaasim. Pasensya ka na talaga. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Agsinata. Aramide mo ti kayat mo, ta aramidak matan ti kayat ko. Kasta, kabailan da kami gayam apanawan kan ni Mama, Papa. Pangasim, Papa. Di da kami kumamat panawan lata na kastoy. Ure kasanok pa'y tagpalawag. Amok, adinakmat lang maawatan anak ko. Papa,
Pasensya ka niya. Ngam talaga ngamin nga awanan mariknak apan nagayat ka ni mamam. Iso ana say sayaten no pumanawaklangan ni ti balay. Kasta ka dilatan, Papa. Wan Jane iha. Sorry. Ngam agdan sa baling ay ayatak. Ang apay, Papa. Apay anaaramid mo ti kastoy ka ni Mama. Ita ka di pa'y tadan idadyo. Ita ka di pa'y talakay kan bakit kayon. Sa kayon to nagaramid iti kasta. Tsaka mo. Basta tiyamok. Saan kon nga ay ayatan ni mamam? Papa. Sige, iha. Patuloy akon. Sikanti makaamo ka ni mamam. Ket sapay ko ma, tadi mo pa'y may anti-inam, anak ko. Cherry honey, sikati pinilik, gaputaw ubing ka. Pinanawa ko di asawak. Manipo dita, awanen makalapad iti ayan-ayat ta. Nasayaat mo't nga rod, no pinanawa mo ti asawam, Freddy. Wen, saan kon nga ay ayatan ni Loida? Iso adatan tagdan na. Ay ayatin ka unay-unay, Cherry. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Freddy. Agyamanak iti dahi ta panagayat. Agyamanak, tauray adayo nga inaunaak ngam sika, kat inayat naklata. Sa anak ngagpilpili iti lalaki apak inayatag. Tinapatag, ay ayatan kan ipatpatagnak ti lalaki. Cherry, Kat, kasano ak nga rodan, no kunam nga agdanatan, Freddy. Ti pagbiagak, ti kayat ko asawan. Amo mati kasasaad ko, saan ka di? Awan trabaho. Iso nga iti barlaang ni Madam Remy, ti pakik extra ak. awan na rin ba nga pagdanagam? Ado ti ornong ko. Ado ti kwarta nga aramaten ta. Sigurado ka? Wen ko naklangaroden. Siyak ti makaamo. Okay, you're the boss. Mama, Jane, iha. aging ka di ita. Kat panpanunutan yu pailaang ni Papa, Mama. Jak ilibak deta, iha. Talagang amin ajak malipatan ni papam, anak ko. Nga uray pinasaktan da kayo iti kastaunay. Jane, anak ko. Managing bubukod ni Papa, Mama. Tibagi na lang ti pinanunot na. Awan sirbi na nga ama. Kagurak ni Papa, Mama. Kagurak unay gapo iti naramid na. Agasaman, inkabalay nakit din ti babae na. Patsyak ngagsublin tumat lang ni papam, iha. Ano? Kaya tiyo asawan. Namnamaan niyo pa ilang ti panagsubli ni Papa dito'y balay, Mama. Wan, anak ko. Maaga ko numaagak. Ngamjak mailibak ti kinapod no. Ay ayatag pailaang ni papam. Nga uray kas jay tinaramid na. Katamok ngay ayatan nagpailaang mat ni papam. Iso amamati ak ngagsublin tumat lang kadata ti amam. Mama, Patsyak ang makaamiris tumat lang ni Freddy. Urayak nga urayan ti panagsubli na, anak ko. kumusta ka, nanak ko? Saan ka mo ito na nagaw-awid, ijay balay? Iso asya ko natin may dito'y balayaw. Nana, Namuak din na pasama ka na kayo ka ni Freddy. Inistorya amin ni Jane kanyak. Di ka pa'y kanun mangmangan. Nana, Agsakit ka ano kasta di aramidam anak ko. awan ngamin ganas ko amangan, Nana. Ay na, pilitam ti mangan Iti kasta, saan ka kumapsot? Nagsakit, Nana. Nagsakit tinaramid ni Freddy. Ay, Luida, anak ko. Kaslabong tak ti barukong ko. Gapu
iti kinasakit na. Agasam man, taimbati da kami nga gina. Sana ing kabalay ti babae na. Nagsakit na. Nagsakit. Ay, masya naklaunay ijay anak talakay. Nakarupi man ti panagladingit na. Gapo iti panang panaw ni Freddy kadakwada nga gina. Uwanya ron Kaasibot jaya anak ta, bakit? Kinapuno na nasakit ba't tinakam kao? Gapo itinaramid na dya, Friday. Lumabalin la ko maamal-malwag talaga nga aramidag. Ay, unay mo't nga binan ni Freddy. Di madlang nagpanunot mat. No kaano ang nagawi din di anak ta. Isumot din di panang panaw na kadakwada. Nalabit a plinano nan laita. Kagurak mo na ti manugang ta, bakit? Ay, uray siyak lakay. Kagurak day jay a Freddy. Tumukno sa dilangit ti gurak iti day jay a tao. Halakit kanayunem ti sumarong karigi balay daloy daa. Iti kasta, adamot kasarsarita jay anak ta. Iwan lakay. Talaga kasta ti aramidag. Kasano? Nagatang maaminan nagiti kayat mo, Cherry? Wan, honey. Okay. Rumor ta nga rudan diti department store. Tayin tamangan iti restaurant. Mabiit lang, honey. At dapat gayam na lipatang agatangan. Anya tayo dyan, honey? Kaya't ko ti gumatang iti baro abag. Kan baro arano, honey. Anya? Kat no kagat-gatang mo lang mat itibag kan relo may dinapanabulan. Daanan day jay, honey. Kaya't ko ti baro. Pangan-anwam ngay kanagidya abag kan relo. Ipadawat ko kadagiti kakasinsin ko iti probinsya. Anya? Kasano, honey? Kabailam kadipay nga itad ti daw-dawata. Ay kat kabaalak honey. Ala, umay ka. Mapantamang irwari ti kwarta iti ATM machine. Okay, honey. Kat agyaman na ka. Awanan yaman na, honey. Basta sika. Mangan kan mama. Adtoy inlutwan kay ti paborito masidaan. Diyak kaya timangan, Jane. Saan ang mabalin na di kay mangan mama? Kitaan niyo Imresan ti bagiyo. Gapo iti diyo panpanangan iti husto. Ikabil mo lang dita. Mga anak to inton mabisinak. Sa anak pa'y ngamin ang mabisinan ako. Pangaasi yung mama. Mangan kayo mat. Siyak ti madandanagan gapo iti kas nangar-aramida niyo. Agluha kayo manan. Nagkita kayo ka din kin ni Papa. Ha? Nagkita kayo ka din iti ama ang anak ko. Saan pa'y mama? Manipot pimanaw ni Papa. Saan kami na nagkit-kita? Kumusta nga tan ni Papa? Anya nga tatararamidin na ita. Mapanunot yu pa'y laang timang kumusta kan kuana. Idinto ta pinanawan na tayo lang arudan. Ay atak ni Papa anak ko. Amom mati kinalailo na iti kanyak. Saan ka di? Kanayon na nga ibagay di ngay ayatan na. Mama, Kailiw ko na yan ni Papa anak ko. ay, masya naklauna yan iti anak talakay. Nakakaasin tilanga na. Kimotong pa yan. Wanya raw bakit? Ay ayan na pimanunay ti magina. Ti pagdanagak, ang mga agsakit gapo iti sana pampanangan. Baka padanag mga rudikas jaya sa saadan ti anak ta. Manipod pimanaw ni Freddy. Kanayo na namalmalday ni Loida.
Siyak man ti makisarita iti anak ta, bareng kayat na ti mangan. Unban ngagpay sulakay. Alo ko uyam di anak ta. Bareng sika, tinenggan na. Ha, nay, anyat mapaspasama ken ka anak ka. Apay nga aprusam ti barukong bao. Kupit ti barukong ko, tatang. Ha, Maulaw. sos, mabiglaan tayo bak ni nanang mau. Lucia bakit? Lucia, umay ka dito silid si anak ta. Tartingam! Ay, Diyos ko, sapay ko batawan da kasama pasamak iti anak talakay. Ay, wala ron bakit? Urayan ta arumwar ti doktor anang tamingkan ko na. Iti kasta, maamuan ta no apay akla at ti panagkupit ti barukong ti anak ta. Ay na, madanaga na ka talaga lakay. Uray siyak nga ron bakit? Ribuarin ti doktor anang taming iti anak ta. Umay ka, tasabdan ta ti doktor lakay. Ay, uwan bakit? Imbaglakit din. Tanay tarayo adagos iti ospital ni Mama Lolo. Tano saan, nalabit adinan nalasatan ti pan naka-stroke na. Wala ron, apo. Madagayam ka no sakit ni Mama iti puso, Lolo. Diyos ko. Nalabit aga po da ito iti panang-panaw ni Papa kada kami. Apo. Dandanin makatawan asan ang nagpakpakita ni Papa kada kami. Na maging gait Or-orayan pa lang ni Mama ti panagsubli ni Papa. Ay, agsubli pa nga taaya ti awanan bain nga amam. Panagkunak, sana na mapasamak day ta, Lolo. Ngamin, naragsakan iti sidong ti sabali a babae. Apok. Nay, Mama! Jane, anak ko. Tatang. ay, ayaman akta nakaring kan Lloyd anak ka. Kumusta tirik nam? Ni Nana. Sa dino ti ayan na. Iso tinapangimatang kadagiti agas mo nga inresita ti doktor anak. Oh, inayadan niyo, Mama. Kung na ti doktor, makapadakas kada kayo ti kuti ako ti. Unyag pa sa anak ka. Saan kumaanatang ken ti ulam? Iti kasta, daras ti panagimbag mo. Sa pulay niyo ni Freddy. Ipakamuyokan ko na. Tinapasawa ka niya. Anya? Ha? Anya ti kayat asawan da ito, Cherry? Freddy, apay nga da ka dito eh. O sino ti lalaki akin indarakop mo itay? Ha? Ay, kwa, Freddy. O sino da jay ko nak? Kwa, Freddy. Sumbatan nak? Sorry, Freddy. Anya ti kayat mo asawan? Sorry, ngam nagsinubyan kaming iti ex-boyfriend ko. Anya? Pasensya kan, ngam agwin na swastan. Ay ayatek pala ang gayam tinobyo. Sorry, ngam sumurot akon kan kwa na. Saan, Cherry? Di ka kumamat mangrabak akasta, pangaasim. Sa anak amang rabrabak, Freddy. Lipatan na kon, talipatan kamatan. Rabiin, apo. Dakamain ka ni lulam ti makaammo ka ni mamam. Agi na nakamutain. Agyaman ak, Lolo. Kasanulaangan nga, hinuawan kayo ka ni Lola akadwak ang mga asikaso ka ni Mama. Ay na di mo panunutin na itaapok. Anak may ti inam. Iswa si dadaan kami amang tulong kan kwa na.
Di ka madanagan, ta saan da kayo abay-bayan nga agina. Lolo, Nagunagmatan ti sinaay mo, Jane. masya anak lang amin ka ni Mama, Lolo. Ag-asaman, tauray agsaksakitan. Sa pulan na pailang ni Papa. Ay, yak mababalaw ti ina, maapok. Talaga ngamin nga ipatpatag na unay ti amam. Lolo, Jak man amoy jay amam. Tapay akilaat matlatan ti kas jingay naramid na kadakayaw. kagurak ni Papa, Lolo. O kahit anya nga iti planom, apaok. Jak tupulos sa pulan ni Papa, Lolo. Ayam kasano nga ikit kayat mo't nga rod amakita ni mamam ni papam. Nasakit tinakam ko ka ni Papa, Lolo. Iso ano mabalin. Jak pailaang kayat amakita. Jane apok. Iso ti aking basol iti amin. No apay anag sakit ni Mama. Iso ti makagapo. No apay anaadaan iti sakit ti puso ti inak. Iso kagurgurak unay ni Papa, Lolo. Kagurgurak unay. Jane anak ko. Anya ti aramidan nyo dito eh. Pastrikan na kumapay anak. Agpalawagag. Awanan ti rumbang nga ipalawag yo pa eh. Agsupli ka ni tiyan ti babaim. Kat di ka nagpapakita pa eh. Awan kamin ka ni Cherry. Nagsina kamin itinayjay a babae. Ay tatanagsina kayon. Basta agawid kayo latan akas laawan na pasamak. Kasta ka di. Sa dino tayan ni mamam iha. Kaya't ko ang makasarita. Pumanaw kayon. Kat di yun sa pulan pa ni Mama. Jane anak, pakawanan na kuman. Pagbabawya akong tipan ang panaw ko kada kayo. Itapay tagsakitan ni Mama. Gapoy iti naramid yo. Anya, ang saksakit ni mamam ko nam. Wan! Ngam kasi din ako nakon. Pumanaw kanta sanda ka kasapulan. Freddy, Loida, Pangaasiyo ta pumanaw kayon. Di yo asitgan ni Mama. umunag ka, Freddy. Umasidag ka dito ay pangaasim. Jane iha, pangaasim tapastrikanak. Nas ka na makasaritak ti inam. Agyamanak, tanagpakita ka matlaangan kanya, Freddy. Kunak no di kan makita pa eh. Sakpay nga isublik, tibulod ko abiyag. Pagawanan na kumaloida. Amok adakkel tinagbasulak ka. Sorry, bakit? Freddy, Ikarik, di kan panawan, Loida. at dan sakit ko. Kat amangan no sanan nga agpaut pa itibiyag ko. Di ka kumamatag sa iti kastabakan. Agyag ka pa'y itinapaon. Agden natapay. Jenny, kasarita na kumaman. Nagkinaawatan kami ka ni mamam. Pagkawanan na kumaanak ko. Amok anak basulak. Ngamkas na kunakon. Nagbabawya akong dayjay. Ikarik, adi kahiton panawan ka ni mamam. Anak, ibagam laang nun niya ti aramidag. Aramidag amin na kayat mo. Tapno mapakawan nak lang. No mapakawan na kayo ni Mama. Saan kanyak? Jane, No saan agapo kada kayo? Saan kumamatakas tati kasasaan ni Mama ita? Nasakit tinakam ko kada kayo. Tumukno sa dilangit tigurak kada kayo. Kadi kay tupulos mapakawan. Day tati tandaanan niyo. Siya ko ang tagpagpakaasikan ka.
anak ko. Pangasim, pakawan amon ni papam. Punasumon tiguram kan ko na. Kasta ka dilatan, mama. Nalipatan niyo ka din ti panang-panaw na kadatayo. Nalipatan niyo ka din ti panang pasakit na kadatayo. Ha? Pudno anasaktanak iti inaramid ni papam. Ngam nagkitawan iti pampakawan. Mama, Nagkari ngagbalbaliwan ni papam. Iso nga ikamgarot iti gundaway na. Amang panagnak iti panagbalbaliw na anak ko. Amang pailaang ni Freddy, anak ko. Nasakit nga agpaiso tinaramid na. Ngam pinakawan ko lata. Nga puta ay ayatan. Kanibat patag ko unay ti amam. Kaya't ko ang mabukal man ang ti pamilya tayo. Iso apang nga asim. Tapakawan ang matan ni papam. Pakawan amon. Kat mga baruhanan tayo, anak ko. Miss F, danda ni dua abulanan manipod nagsubli ni Papa dito'y balay. Nga maging gaita kadyak pay unay kasarsarita ti amak. Iso ti mangas asikaso ka ni mama. Iso apasaray mapanak met iti balay da lolak. Ngamin kasladyak pay laang kabaalan akitaan ken kasango ti amak. Malaglagip ko ngamin ti inaramid na numakitak ti kasasaad ti inak. Jak amon no aging kat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kat sakbay agibusak to'y surat ko, kayat ko amaamuan no anya ti opinyon mo may papan iti daytoy. Kasta matlaangan kadagiti naayat adumdumngeg dito'y programam. Sapay ko ta maiwanwandak. To'y pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Maawatak tiriknam. Maawatak tigura iti puso ken kaunggam. Ngam anyangay nga rod pagayam ko. Awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot. Amin tayo ket makaaramid iti basol. Tangay daw dawatam met ti opinyon ko, panagkunak ket nasaysaya at siguro no ikkam iti gundaway ti amam. Tapno panaknakan na at talaga ang nagbabawyan nan ti inaramid na. Awan ti permanente dito'y lubong pagayam ko. Ditay ammo no anya ti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Saan ka matkit di apilitan amang pakawan adagos iti amam. Ngam kit di mo unay ti mang pasakit ken kuana. Annadam ti garaw ken panagsaritam iti amam. Tauray balibaliktadam ti lubong isulat ta ti amam. No awan daytoy awan kamet ditoy abiyag. Kunada nga roden, time heals. Dawatem ti panarabay ti apo. Kidawam ti tulong na ket iyuman mo amin a marikriknam kenkwana. Patsak adumteng tumetlaang ti aldaw a mapakawan mo ti amam. Narigat ti broken family pagayam ko. Iso ano kabaalan nyo lakit di nga ornosan, aramidan nyo. Alakastan pagayam Jane, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolan.
Nuapay anak ko ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasama. Sa dino tayong Brent kan Andrew. At dada iti kwartuda Apay ka dila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti araramidan da. In ka man ayaban nida, tatulungan da amang linis iti tangki ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot mo't. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, aya, asika ti rumaneklamo, kat saan mo't asika ti mabilag. In ka kat ayaban nidan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti araramidan da. Nagado ama trabaho. Ngam... Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samot ten, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bibibiyem mo ti da. Jack mo't ida Awanan ti ado pa yasao. In kakat ayaban idan tapno malpas ti trabaho. Saan ako na mangibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Christina. Gabriel. Awan mo ten paggastusam. Ta kompleto kayo mo ten kadagiti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingkiak mo ten. Umaladetan nga abastoyo iti makadomingo. Ngam... Paano manin ay ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Christina. Tsak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kuwang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe ka. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiti Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wan manang, damagag laang kumano sa dino ti ayan mo ita. Ay, kat adda laang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkalpas ko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana kadigan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadya nagpamanila ti asawa, manang? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minin itay ti asawa. Jack lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Ni, day tamot nga agpay ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan ko, ana. Nakitak dito'y cathedral, manang. Ngam, ti pagsindaawak, ada saklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang. Limabas da iti mismo asang wanak. Surutag kumayda, ngam, gaslag nerbyusak. Nang runa idi nakitak nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag, iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupudnoan na pandita bagyo. Sige, manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka, ha? Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan nak kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadag ti chismis.
Agdamdamag laang mutket di, Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti ko nak ngay patakder ko abala ije tarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu ak ije Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakder ak iti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isuti ko namlakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase karag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen awan parikot iti dayta lakay. Si magpet kamot gaya man anak ko. Wenanang, Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? malmalpasan ananang. Jay laang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wenang, isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rodano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang, talaga amayat ijay. Adayo analawlawang ngam dito eh. Pres-pres ko pa'y ti angin, takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar, tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay, kada kayo nga rod, Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan to ti balay, apaman amalpas. Ay katun isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatang mo anak ko. Uwan ko naklangaro din. Agawid tak nga agawid dita. Basta di kan ag-text kan umawag pa. Urayin nyo latan ti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton bigat. Kasang-sangput mo lang, nang pumanaw ka manan. Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko Ta isumat nga ron ti sinapata ak a serbisyo. Isa ka naman kat nila iti itugot ko abadok. Plancha umat ti uniform ko. Ihanger mo ton. Samon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka amabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Kauwan? Ala. In ka nga ron agitasaran, iti pangaldawan tayo, ta mga anak pa. Lukasta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wana nang. Abangan no mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino akmanan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay distinuam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito mat, ti para kanitatang. Dakayan ton di makaamo amang tutken ko na. Ay, sige barok, katulitak manan ti agyaman. Awanan yaman na kunakmanan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, dakaylat ta kuman ti mangtulong ni Christina amang kita karag iti ubing. Ay uwan, awan pagdanagam barok. Da kami ti makaamaw. O sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige Gabriel, Diyos ti kumuyog iti panagbiyahem barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron lukas ta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karag iti ubing, tatumulong da. Tapno damot serpit itat ko nga allowance da. Wen, Agawin na kinton o may alawas, isuntumat tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto.
Yawis mo menten karagiti kakabagyam. Kastamot kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti pagkaponda. Iso nga oray saan kun nga yawis karakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang met. Okay, sika nga ro ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. When iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga rod manang. Mayat dito'y tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Oray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Oray iti apagbiit laeng akan nito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan mo't kit di. Ngam kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagriknak, likliklikan nak. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, kendamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marikna na ti panang kumprontar kun kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amanang. Sanen, Ruby. Ad-adala ang amasakitanak no kasta ti aramidak. Uray din aklunan. Amuklatan. Adda babae na. Nasakit man ngam baybay aklatan. Anya ngay nga rod. No iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan. Tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan. Imbag pa'y ni Manang Christina. Ta nakapatakder day tikas dya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wen nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Manangatama tinagastos day jay. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka no tinagastos day jay. Ang uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang serbina. Ha? Ni, apay mo dan ako ng tikas ta, insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak ti kasta, insan? Ay sus, naudi ka manan iti damag, insan Miriam. Diya ka mo kasta, insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Christina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Christina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Christina no kasta. Talaga ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat ngagtagtagari? Agul uli maklatan nga uray amo na aluklok ko ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siya ti masaksak ni ti kasta na amwak. Ay, grabe talaga insan. Ang, anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Christina. Talaga ananad, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti ang katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay.
Baybay aklatan. Nasakit man nga. Ikariga taklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay mo? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Christina, anak ka. Okay lang, matatang. Ang, ada na amwak. Anya na itaan na amwam? At kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Christina? Ay nabayagan na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Christina nga da babae ni Gabriel? Hay, una yan. Pampanunutok lang kasla, una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Christina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't ammo na niya tipod daw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu apalayda. Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay, analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't ate sweldo na. Sa bali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila ti nakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate mauawat na akwarta iti binulaan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel a balay. Wayne. Hay, sayang lang agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon lang agasawa. Wala. Ramag ko ide, asug-sugsugan da ni Christina, tapno isinan ni Gabriel. Ang di na ka lumabali na sinaan, ta ipagpagapo na ka nagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na, no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon lang agasawa? Nalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Christina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya na ita, Christina? Gabriel. Apay, naibus ka din ti karga ti ATM ko? O ato, no maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro na ita agatad nga ramatam. Gabriel, saan akas... Christina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apeng nga ro dakas tatilangam. Awan. Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko. Ikanak pa'y kuma iti atido ka panakanos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biyang. Kasladyak nga minin kabailan nga ipturan pa'y ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kasla bumtak ti baro kung ko iti kasta una ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat.
Pag-asim, Diyos ko. Imbag man ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Ti ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay, nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga kasta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlaang ni Manong Gabriel. Jakun mang namnama akasta, Ruby. Bilibak nga rudpe man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nasurutam laang nga ni Jay Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan na latan no kay kayat na. Anya nga gayam ti kuna dagiti anak yu, manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramidan ti amada? Amo da siguro Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent, nga agadal kano na imbag. Tano makaturpos kat makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Nga mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Iso nga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko matngamit ti pinilim apakyasawaan. Mama, Sana bale, ta saan da kayo matabaybayan. Kang ronaan ti amin, sika ti inkasar na. Iso asika ti original nga asawa. pudno asyak ti asawa na. Ngem, ad-ado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama, Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina? One Miss F. Adda babae ti asawak. Ket tinasakit inkabbalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagro nga aramidan na. Malaksid iti dayta adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti may sapay apagsakitan tinakam ko konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsentyen namet. Isu ajaklat na nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Oray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkid di may bagak tatalaga asaan da kami met abinaybayan. Kompleto kami iti abasto ken saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak met alipaten laengan ti amin
ngamjaklat tamat maliklikan a panunutan, nang runa no kasjay nga agmay may saak. Mapanpanunot ko pa'y kit di ti agibalas, barang kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak mat ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit, agingga a makaturugak. Agingga laangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Pagyamanak mo tiing kapanang ibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagipti na palabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibalas. Anya a klase ti panangibalas ti kayat mo asawan. Aglalaki kamet kasta kadi? Dayta ti saan mo nga aramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumatlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan tinasayaat nga ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang ti manglukloko ken ka, panunutem latan nga awan ti mapukaw ken ka. Ngam iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw ken kuana. Saan laeng a kwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kitdi nga asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpud no aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Christina, ket ulitak manen ti agyaman itiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo Amarilo ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan Amarilo. Kas may sa apinarswa ti Diyos adda matrik na tayo nga agayat. Isu nga adda nga rod karbangan tayo nga agayat ken paayat. Isu na laeng tanumaminsan na ulpit ni gasat. Isu ano maminsan, narigat ti basta agtaltalaklatan, nang runa no ni ayat ti pagsasaritaan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti nagbalin apadas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agayan ayat kami paylaeng kanigreg. Kastoy man dagiti pasamak. Hi, Greg. Ha? Marilo? Oh, apay akas lang naklat ka, nakakita kanyak, babe. Kwa, apay nga da ka dito eh. Ti kayat ko asawan. Nag-text mo na inawagan nakpay kumaa. Sakbay ngay may ka. Anya? Ne, diyak amo nga masapul gayam nga ag-text, ken umawag akpay nga umuna. Sakto umay dito yung opisina. Wan atap no amok no umay ka kung saan. Anya? Kat sigud mat noom umayak dito nga uray sana kun nga ag-text mo no umawag. Saan ka di? Wen, ngam editay chay. Sa balitan. Anya? Ola, sumurot ka kanyak. Rumwarta dito opisina. Saan adito iti pagsaritaan ta? Oy, friend! Itay ka pa'y at-text dita. Mangan kakit din. Sige lang, friend. Nabsugak pa'y ngamin. Makan kalat na namangan, Mira. Apay, ada ka di manan saan yun at kinawatan ko ni Greg. Ay, masarak nga ron. Nakaad-ado arason na. Saan ba ta sigod kasjay? Isupay kit di ati kanayon ang mga uawis kanya karumwar kami. Angam ita, awanan. Di na kon maibingayan iti oras. Puro trabaho latan. Oy, friend, di mat na-i-promote iti trabaho na? Uwan?
Siyempre, na-promote yung tao. Sigurado, imadon ti responsibilidad na. So nga awadon latan ni Greg, friend. Sa balit yung agparparik na kanyak, friend. Anya? Anya di kaya't mo asawan? Nadlaw ko nga nakasla iwasan nak ni Greg. Pag ko naamot, ngayon iwasan na ka tinobyom. Ado dagiti text kan awag ko adi na sungsungbatan. Saan lang nga dayta? Tunggal mapanak iji opisina na. Masapol nga ag-text, wano umawag akpay. Kan, saan kami nga agsarsarita iti opisina na? Kanayonan nga itirwar ti pagsarsaritaan mi, tunggal mapanak ijay. Anya? Iso amas-mas daawag. Kita tasaan man na natila pampanunutom, friend. Ag-overthink ka man ako na, ha? Dalabit, busy lang mo tinobyom. Sapay ko matakas tangag pa iso, Mira. Parbango na yun. Apay nga itakala nga sumangpay, marilaw. Ay, kwa na lang. Dah. Nakainom kan sapay. Pasensya kayon. Kasangay nga mintimay sa akatrabahwak. Iso, nagja-jamming kami pay. Nay, kita anak ko. Masansan mo ti panagawid mo iti kastoy nga oras. Apay, di ka mabutang. Sapay, nagadaadaw ti mapukpukaw ang maipadpadamag ita. Ninanang mat, saan akon nga ubing. Di kay kadiagdanag, takabaalak ti bagik. Alala, sumurik ka nga rodan iti silid mo. Tapno makaina na kamutain. Wen nanang. Hello, Greg. Agyaman ta sinong batang matlaang ti awag ko. Pasensya kang. Ado kami ti kliyente itay. Iso nga itakla nga nasong batang tiyawag mo. Okay lang, babe. Tinapatag sinong bata mon. Mabalin ka di nga kita ta inton madamdama. Ha? Sige. Ada ibagakin ka. Kat amok amaragsakan ka. Sige. Tadamot lang ibagakin ka, Marilo. Talaga, babe? No kasta, agpadata nga adda sorpresa na ititunggal maysa. I-text mo tulat nga rodan, no Stadino. Kenuan niya nga oras tangag kita. Okay, babe. Anya jay ko nam nga ibagam, Greg. Kwa? Di mo kunam nga daibagam kanyak? Wen, sikapay, Greg. Damdama akton. Sikapay ta ladies first nga ron. Sikapay nga, Rod. Ala, ibagamon ti ko nam nga ibagam kanyak, Greg. Marilo, Oh, apay nga agsan na ay kamutan. Anya dayjay ko nak. Ibagam kit din. Dumdum nga gak, Greg. tangay pilitan nak. Ibagak nga rodan. Ngam sakbay na. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan ken ka. Ha? Lading itok nga ibaga. Ngam waswasan tanti relasyon ta. Anya? Pasensya kan. Ngam adan sa baling ay ayatek. Ket natulagan ti kalay sami. Anya? Pakawanan ako ma. Jakmat siguro pakabasulan ti panangibagak iti punuken ka. Sorry. Apay, Greg. Apay anaramid mo ti kastoy kanyag. Ada ka di nagkurangag. Uno nagbasulak kan ka. Awan. Nga masikugan ni Katrina. Isa masapol nga agkalay sa kamin. Sorry ha. Sapay ko matasaan ka nga gimulay ti sakit tinagam kanya. Ay pun gayam.
Anya itayin, di kunam nga ibagam kanyak. Ko... Awan gayam, Greg. Kung kunak lang, Dayjay. Lipat naman ti kunak nga ibagak kumakanyam. Awan, Dayjayan. Sige, panawan ka dito eh. Ha? Ni, papanamon nga eh. Agsubli ka dito eh. Marilu! Marilu! Pagawanan ako mananang. Nailawaan. Ay, anya ngay nga raw. Adaditan, anak ko. Awatan tayon at tikinapod na. Tirumbo nga aramidam ita, kat aywanam anaimbag ti si kugmaw. Iti kasta, nasalun at daw nga ipas ngay mo. Nanang, Saan mo anagayatan ti amin? Di mo mo namnamaan, asinaan nakagayam tinakasikugkan ka. Alala, aklo naman tigasat mo, anak ko. Narigat mo't no ipilit mo tibagim kan kuana. Kahit saan nakamagayam ngay ayatay na. nanang. Pag nakmamdaytan, anak ko. Amom tumo siguro unti aramidam intun sumarunaw. Di ka basta-basta agtalag itilalakay. Aging ga adi nakapayin kasar. Pagadalam daytan, marilaw, anak ko. Pudno ka di tinadamag ko, Mira. Nga, anya, manang dibina. Nga masikog ni Marilo. Ngam sininaanan tinobyo na. Asino tinakadamagam iti dayta manang? Ay kat ija opisina. Amumatan. Nagbiit nga gwaras ti damag ijay. Pudno ka di? Wen manang, pudno dayta na damag mo. Di kat agpas ngay nga rod abalasang ni Marilo no kasta. Ay, kapilitin na kasta manang. Gunggunana Ha? Ni, abay mo da kasta ti kunam manang? Wen takon di pakipot tumat nga min, edi ar-arman ni ading ko. Anya ngay ita, siniko ganda lang nga rod sa da imbate. Ay, nakarman Ha? Ala, anya man na nakarma ngay bagbagam ngay manang. Ay, kat nakarma Gapo iti panang pasakit na iti kabsat ko. Nay, adan sapay mo't sa bali, pagsaksitan tinakam mo iti gayim ko, malaksid iti panang busted na iti kabsat mo, manang dibina. Ay iko, awan. Isula ang matday jay ti makagapukat. Ang ambay amon, tanapalabas matday jayan. Masiguradok analipatan ang ti kabsat ko. Sayang laang, tasinikugan matgayam ti sabali ni Marilo. Kat tidakas na, linuko na pa'y. No kinayat na ko maiditi kabsat ko, saan ko maakas jay tinapasamak kan ko na. Nalala, anya ngay, kat adaditan. Imbes nga uyawan, wano imamag tayo. Tulungan, kan andingayan tayo kit din tigayim ko, manang divina. Nukasta, talaga nga wan plano amang ibagakan ni Greg. Nagbunga ti pan nakailawan yaw, anak ko. Awanan ti makagaputap no ibagak pa'y kan ko nanang. Uray tawan damat dito yan. Adadan ijay Amerika iti asawa na. Ay, Marilo, anak ko. Kan maisa, kabailak mat abyagan ti anak mo. Nga uray awan aman, nana. Alakit adda amin ken ka a desisyon, anak ko. Basta ti kanayon nga ibagaken ka, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Wen nana, masapol apilitak ti agbalin anatibkar para itipas ngay kunto.
Ay na, nagbiit ti panaway na nakaw. Nagpardas ti panagdakkel ti anak mau. Uwan nga rod nanang. Kahit, kumusta ka mo tayo? Okay ako nanang. Kas makita yumat. Kanayo na anaragsak. Kat gapo day ta iti anak ko. Nga oray mauy-uyaw ka, anak ko. Bayan nyo ida amang uyaw kanyak nanang. Aramid lang dagiti nagatel ti dila na ti kasta. Awan maaramidan da iti biyag da, iso ati biyag ti daduma a tao ti pakibiyangan da. Ay, sa bagay may samo na dyan adibina. Isaw ti may sa makaad-adaw iti saw. Ay, wan nga ron Aging ga ita, nasakit pa'y lang tinakam da iti panang bastad ko idi ka ni Joel akabsat da. Ay, anya pa'y lang nga tayo ti pagsakitan tinakam na. Kan nabaybayagan day jay anak ko. Kan may saan mo nga isaw, tinabasted. Ti mo kabsat na. Day tangaron mo ti pagsidsidawak nanang. Bayan nyo, amwag tuman ngagpaiso ti makagapo, no apay akas talaunay ti gura ni Manang Divina kanya. Ay ayaten ka, Marilo. Sana napad kanyak ti kinadan anak mo? Nakasagana ka mangibilang kaspudpud nung anak ko. Basta ayaten nak. Ladingitag, ngam sa anak pa'y anak kasagana ang makiayan ayat manan Manong Eddie. Marilo, Sapay ko matamaawatan nak. Ngam no ita, ti anak ko tinakay sentruan ti atensyon ko. Awan pa talaga iti panunot ko ti makirelasyon manan. di kagdalag ta maawatan ka. No pa'y kasta, si uurayak latakin ka. Urayak no kaano nga klonam ti daton ko nga ayat, Marilo. Ubing ka pa'y mo't friend. No adamot trick nam kan ni Manong AD. Apay kitinati mo ikan iti gundaway. Madlaw mo ta na simpet. Ada pa'y negosyo na. Saan mo napakarikutan ti pagbiagyo nga gina? Kangrunaan ti amin, nakasagana ang mga klon iti anak mo. Ay, jak mo friend. Ngam no kadag ito Jak pa'y lakayat ti agsaw. Narigat ngamin ti agsaw iti patapos ako nada. Awan pa'y lang iti panunot ko dayta. Ipamaysak pa'y lang ti anak ko ita. Uray kaskasan Kayat kumot nga ipayan iti napintas a masakbayan ti anak ko. Sa bagay, husto tako ng friend. Angam ulitek, no adalakit di, pakarik na am iti ayat. Awan dagas na. Luktang man ang tapusom, friend. Wanto siguro, friend. Ngam no ita, awan pa'y iti panunot ko dayta. No kasta, pudno gayam nga armam dayjay Amarilo, Eddie? Uy, apay ka din, Divina. Ay na, anya nga'y kumati maghanap mo ka ni Marilo, kat naganak abalasang dayjay. Ha? May babain ka laeng no iso ti asawaem, Eddie. Ibagadan asigundamano ti asawaem. Ado dita ti mas may mayat ngam ni Marilo. Babalasang kan saan pa'y anaanakan. Pudno nga ado di tati babalasang. Nga manyangay nga ron. Kat ni Marilo matipit-pitik ti pusok. Iso ti ayayatag. Ay sus, minamaag nga ayat dayta, Eddie. Kayat mo nga rod nga uyawon da kadagiti tao. Kayat mo asikat ti pagsasaritaan da. Ibagada naganak abalasang ti asawaem. Awan bibiyang ko iti baga ti tao. Tinapatag, tinungpal ko ti pit-pitik ti pusok. Anya? Mala, panawan kan dito, tandapay papanak. Na, madlaw ama di tinamnam na iti imbagak. No kasta, talaga aseryoso iti dayjay Amarilo. Suron kon! O, apa yun, Mira?
Bigbigat akas ta tilangam. Apay, asino man ang tikasurun mo? Hay! Maasarak ka ni Manang Divina. Nagad-adong ibagbagana, iso a pinanawa ko na. Anya man ang tibagbagana. Nadamag na kanu ti agar-aram ken ka. Ket ko na, palagipan ka kanu, taamangan no agsikog kan tumanen. Anya? Hay! Kunana, narukup ka kano no may papan iti lalaki. Inbabain mo kano ti kumpanya tayo. Ta, nagsikog ka abalasang. Ket gapo kano, tanaganak ka abalasang. Sigurado kano, nga awanan ti lalaki amang seryoso ken ka. Ngamin, nailawan kan iti naminsan. Ket paglulukwan da ka kanulaangan dagiti lalaki. Kasta ti ko na ni Manang Divina? Ay, huwen friend. Ay, pasensya kan no inbagak nun ka. Ay na, maasarak nga mina na talaga. Jakman amo, no apay kasta unay tigura ni Manang Divina kanyak. No tijak pa nangaklon idi iti kabsat na ti makagapo. Nabayagan day jay. Kan maysa, addan pamilya ti kabsat na. Uy, friend, panagkunak. Saan na ang aday ta ti makagapo? Ha? Anya ti kayat mo asawan, friend? Ay na, sigurado nga apalan na ka, gapo itipan nakapromote mo. Ngimbato ti posisyon mo. Idinto tayso, kat saan pa'y? Nabayag nga minin iti ayan na a departamento. Bimakuten ijay ang maging gaita, saan pa'y lang ang ngimbato ti posisyon na. Mami, inak makiay-ayam ije balay dahana. Sige anak, ngam agawid ka dagos, wan? Wan, mami? Ay na, talaga asaanan na magawid ang ti panagdakil ti anak mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Kasla kaano lang idi saklot-saklot tayo pa'y. Ita, addan iti elementarya ni Hana. Ay, sa bagay, ang talaga ka day nga wanan ti planong makiasawa, anak ko. Diyak amo nanang. Angam no ita, naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko nga inspirasyon ko iti biyag. Sa bagay mo, Kedi, makitak mo iti kinaragsak mo, anak ko. Kaslawan pulaws ti problema iti biyag. Wen ngamin, nakasingsing pati anak ko nanang. Awan pulos problema ken kwa na. Amo yumatday tasan ka di? Ay, wain, anak ko. Talaga nasingpot ni Hana. Awan, ti maibagak iti apo ko. May mayatan ti kastoy, tawan sa bali a pampanunutag. Ti anak ko lang. Wamo, Kedi, Di mo nagkita dan nga agama. Wen nanang, nagkita dasakbay a nagsubli da Greg ije Amerika. At least, nagamamuda nga agama, anak ko. Wen nanang, kunana mat amang ipaw ito iti allowance ni Hana. Ngam, jakon namnamaan day ta. No adda itid na, ay kat pagyamanak unay. Ngam no awan, bay amon. Ay, una, dakalan ni Hana. Kamamati ak ananakem tau ti apo ko. Wen nanang, uray inuy-uyaw dak ti tao idi. Gapo iti panaganak ko abalasang. Ngam nagbalinak anatibkar, gapo kan ni Hana. Una, ken siyempre, iti Diyos ana marswa. Wen nanang, awan ti sabali amay dayaw, no saan ati Diyos anamarswa. Dakkel ti pamatik asaan da kami abaybayan iti anak ko. Ita Miss F addan iti junior high ti anak ko. Balasangan daytoy. Jakpay kumakayat nga ibati ngam kasapulan. Ngamin para matla ang kenkwana ti panagabrod ko. Napigsapay met ti inak iso anatalekak anang ibati kadakwada. Agdua atawan kumetten ditoy Taiwan. Kayat ko ngamin ang makaadal ti anak ko, iso ang nagsakripisyo ak nga umay agtrabaho ditoy balasiw taaw.
Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing ka panang yornos para itipan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo. Amin apan nubok at darason no apay. Amin arigat ada katukad na anamay. Amin aparikot ada agururay a solusyon. Ket tunggal pan nakaitibkol, masapul tayo ti bumangon. Di tay maaramid ken malagpasan dagita no awan ti tulong ti Dios a namarswa. Isu ti pagsadagan ken kamangan tayo iti amin agundaway. Alakastan pagayam Marilo, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kani pagayam tayo arayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, baro akpay laeng iti tawon ko at 38. Jak man amo ngam kaslaawan met ngamin iti riknak ti mga sawa. Kasla kay kayat kumat ngaminan ti agbalin a single ngam ti mga sawa. Ngam saan ati may papan iti kinasingle ko ti kayat ko apay drama. Nudigat may papan iti ikit ko ken ti asawa na apakina na edak. Ada nga negosyo da ket siyak ti inala da kas driver da. Nasingpet damet, iso na laeng tanakaro ti kinaimot da. Ket tirigat na, ibagbagada a naparabor da kanyak nga uray saan met. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nakaluto ka din, Ryan? Wananti, itay pa Nasapa ak namin anariing. Isa nasapa ak mo't nakaluto. Mala, ingka nga ro din idasar tin lutom tabagan tayon. Mabisinak nga minin ka. Wananti, O muna ka ni Jay kusina. Tamapan ko pa'y ayaban ni uncle mo iti silid mi. wananti, Mang timplakan to matan iti kape, wan? wananti. Ay, nabambanugak lakay. Anya nga tano, mapantayo mo't agbits. Bayda, tak lang daytay ti trabaho. Bakit? Noon nabanog ka, di aginana ka. Siya pa lang ti makaamoy di pwesto. Narigat mo't ano puro trabaho latan ti as-asikas lakay. Ag-relax tamat. Uray sagpaminsan laeng. Ananwenta nga iti ado a kwarta. No di ta mo laeng mo't makapag-relax. Sa bagay, okay. Sa dinungay nga ron, ti papanantayo no bilang. Ada nakita nga impose na iti Facebook. Napintas na ijay a bits. Ado ti mapmapaan ta white sun. Ado pa iti asidig a pagpasyaran ijay. Iso nga ijay ti papanantayo. Sige. Kasaritam to nga ron ni Ryan. Tay sagana na nagiti itugot tayo amapan agbits. Wala kay. Kasaritak to apa man na sumangpet. Ryan, agsagana ka? Ada pa panantayo inton bigat. Sa tinonti, Intayo agbits. Intayo man mo't ag-relax tapno ma-relax man mo't ti panunot. Makapabannog mo't ngamin ti trabaho at trabaho. ay katwa na ante. Wen, tapno makapasyar ka mo't. San lang nga balay pwesto balay ti ayan mo. Ha? ay katwa na ante. Malala, ikondisyon mo nga ron tilugan, wen. Check up man na imbak, tapno di tay madadaulan ni tidalan. Areklado ante. Ay, urayak na nakaginawa nga iminom may tinalami sa danom. Uray siyak nga ron lakay. Ay, grabe nga binti
pudot na. Wen nga ron. Nanlukat ang mantapit siya, tamangan ta. Tadi, mabisin ako. Oh, wan. Mabit lang kaya. Oh, aday ta. Mangalakan. Ay, mas ti pinilim a flavor na. Ita lang ang makaramanit kastoy. Wan, dayta ka nga minti bestseller da. Iso dayta ti inalak. Una yan, di da pa yawis matikan kananda. Mangan dalatan, di dak pa ikan. Sapay, mabisina ko. Di dak pa ikan maturay, danum la ko ma. Si Kangay Ryan, ikamat gumatangan iti danom, kan meriendam. Ta inted kumatan ti sweldom. Ha? Ay, wanante. Isumot lang ti kunak. Sige, mapanak na rod gumatang iti danom kan merienda, anti. Ryan? Apa yang kan? Agluto ka pa sa kanto aglangoy, wan? Ilutom pa'y amin na binalon tayo sa kanto mapanagdikos. Wan angkel, awan parikot iti dayta. Lakay, intag laguyan. Wan bakit? Ay, ano sampay lang ti agluto, kanakan. Wan anti. Mala, umay kan bakit? Alawan ba? Sumarurukan to, ninton malpas kang agluto. Wen, Ryan? Wan anti. Napudot pa lang isa madamdama agton nga agdigos. Sige. Agluto ka nga roden, Ryan. Umay kan bakit? Ay, nadalang sa bali apag naadan kan pagtrabahwak. Panawa ko na talaga daikit ko. Grabe matan ti pampamay anda kada tao. Diyay mo't laag nam ayon ti amuda. Ipatrabaho damat amin ang kanyak. Uray kumamat na dakkel ti sweldok kada kwata. Agpili ka matan iti short pan kan t-shirt mo, kanakan. Sana nanti, agtip-tipidak namin. Diyak kaya't ti aggastos. Di ka di agdanag, tasyak mo ti agbayad. Malalala, mangpili ka ni ti maysa a short pan, kan maysa a t-shirt mo. Sige nga ro, nanti. Oh, itid mo kanyak no ada mapilim, tasyak ti magbayad. Oh, dahil ti kayat ko, anti. Oh, sagmamanungay dayta. Naan kita agman ti tag price na. Ato'y, anti. Ha? 700 mat na ito yung t-shirt, nagnginan. Ha? Dito'y nga minabanda at ipagpiliam. Oo, kita sagsasanga gasot laeng dito'y. Kan, dagito'y short pan, sagsi 50 laeng. Iso dito'y ti pagpiliam. Ha? Nalalala, isublim day ta t-shirt. Ta dito'y ka nga agpili, kaanakan. Ang sagay sa laeng, ha? Sige, anti. Mabalin mo't kit di, mga lakadita sag 700 at t-shirt, ang ibawas kunto ay iti sweldom. Ha? Ay, kwa? Oray sana nanti. Mangkita aklat ng arudan dito yung sagsasanga gasot. Simbang pat kayo matgaya man insan Ryan. Wen, insan Mayra. Kat, kumusta nga itinapanan niyo Ija Beach? Nag-enjoy kayo matlaan ka di? Nagadumat ti post ni Auntie Irene iti Facebook na. Isuda lang nga tinag-enjoy, insan. Ne, taapay mat nga isuda lang ti nag-enjoy insan kat kadwada ka mat. Kwa, insan. Makabannog mo't namin ti agmaneho. Sa bagay, agam at least nakapasyar ka. Kan ingatangan da ka pa iti baro at t-shirt kan short pan mo. Ha? Ne, nakaamwam nga iti dayta, insan. Kat no isumat din post ni Auntie Irene. Regalok iti kaanakak. T-shirt kan short pan. Kuna naman. Anya? Ay, una yan. Apay, masapul aya mapan na lang ipupos ti kasta. Adong harod ti nag-comment aka kasinsinta.
Sana all, kunkunada, insan. Umapaldakan ka. No amok lakas ta. Jak la ko man innal ala da at t-shirt kan short pant. Ha? Naitamad laki din sagsasangaga saot kan sagsisingkwenta ti ipupos naan. Kayat mo asawan. Kastalaang ti presyo da ijay, insan. Waninsan. Ay, una yan ni Auntie Irene. Ipaspasikat na arin ni galwan na ka. Gamdagi tayo matlagayam saglalakat, intad na kan ka. Kurak man lang, no, dagi tayo branded. Nabasuga ka. Oresyak nga rod, Nestor. Naimas mat nga bintin luto ni Ryan na pangrabyan tayo. Wan nga ron. Anyan to ngayon ti sidaan na. Naibos mo ti luto na ama sida. Kasalukit nagbasit ba't nga maintain loto na. Amo na ba't na napigsata amangan. Wan nga rod Imagam tamang lutong tulatan iti sidaan na. Sa nabalay ta dumat ti karga ti ref. Sa bagay, baka muto-mutan nga agluto iti sidaan na. Alakay, ipadas mo man to'y sapatos kan pantalon na ginatang ko. Nangalam nga iti day tabakit. Ginatang ko itay ije tiyangge. Kasla na pintas pa'y ba't ngagpaiso. Nat, kitagman. Wan, napintas pa'y dayta. Ipadas mo man no manaykin ka. Ay, esos, saan nga umanay bakit? Basit to'y pantalon. Ay, sayang nga rod saan nga umanay. Huwag nga raw, sa pa'y nagpintas pa'y. Manungay, ti pinangalam iti dayta. Sa nga gasutla ang mutkit di To'y sapatos barang iso ti umanaykin ka. Na, iyag mo, ta ipadas ko bakit? At to'y Mayat, ngam ni, nailot. Awan allowance ti sakak. Sana ka komportable ang mga isuot. Ay, kasta aya. Adi kat sayang nga rod, dagiti ginatang ko. Ited mo langan ka ni Ryan. Tapno sana sayang. Ay, wala niya. Sige, sige. Taitid ko nga rod ka ni Ryan. Ryan, ginatang ko sapatos mo. Atoy, ipadas mo man kaanakan. Ay, una, ante. Day, eksakto mo't gayam. Una, ante. Kastoy ti kayat ko a sapatos. At nabasit allowance na. Diyak kayat tinailat. Abom ka din o mano, ti pinanggatang ko dita. Manungay, ante. Sa nga ribo. Ni, nangina Nangina ta branded ket nga rod. Una ang daan mo ante. Uray daan, basta branded. No, gatanga mi jay mall dayta amangan no 5,000 pesos ti price na. Sa bagay. Keta niya nga iti ibagam, Ryan. Ha? Ay, thank you, ante. Kasta, sursurwam ti ag thank you no kasta nga addagatangan miya para ken ka. Mabitlaeng ata picturen ka pa'y anak ka sapatos. Ha? Oh. Ni, awan mo't gayam masida. Arid lagan ti adobo ngayon luto kitay aldaw. Sapay mabisinak una yan. Ha? Adapay basit ngayon na po'y. Ano sakon aday to itip. Ilabay kon ti basit asabaw ti adobo. Umanayan na ti apang rabyak. Sana balit ang maturog ak matan. Ryan! Ryan! Apay ka di, Uncle.
Tangay inggatangan na kay ti sapatos ni Antem. Inggatangan kamet iti pantalon ken short pant. Ay na, agyaman Uncle Nestor. Atoy. Ay wanam na kita at nangina ti pinanggatang ko ka na kita. Sagmamanungay na kita, Uncle. 1,500 na ita pantalon. Na itamot short pant, 700. Ne, nagngina, Uncle. Siyempre Sana ka mangmangtad itinala ka, kaanakan. Talaga ngayong gagarak tigimatang itinangina. Tapno awan mo't may bagbagam. Ha? Ay, agyamanak manan Uncle. Awanan yaman awan mo't siguro. Timakunam ka na kami kanya Antem. Tas saan kami mo't anay imot? Sana ya? Ha? Ay, kwa? Wen, kunam Eh, kwa? Wen, Uncle. Agasam, sana may bagong sapatos at pantalon insan. With matching short pant. Ha? Anya ti kayat maasawan insan, Myra? Isumat ti post ni Auntie Irene insan. Anya? No kasta, in-post namanan? Katwan, in-post na ti picture mo anak sapatos. Kastamat tan ti pantalon kan short pan nga inted ni Uncle Nestor. Anya? Detalyado pa ya insan. Engkapil da ti presyo dagiti inted da ken ka. Aglablabas da na talaga. Pati dagtaabanag, mapanday po post iti Facebook. Uray ko mamat, no pudno ang inginaan dagiti itod da kanyak. Saan mo't nga rod? Ay, una yan. Mano atawan mon kadakwada insan. Apay, saan ka pa'y lang nairwam kadakwada? Nadala ko masabali a pagtrabahwak. Talaga, panawa kong daan ti Irene kan Uncle Nestor. Day takit nga ro ti rigat na insan. Tanagrigat mo ti sumapol iti pagtrabahuan. Nang runa kada taong awan nagadalan na. Uwan nga rod Isa kapilitan nga agan ano sakpala ang iti puder daan ti Irene kan Uncle Nestor. Naimbag tulan ada mabiruka kapag trabahuan insan. Nay, agalauna mat gaya man iti malang. Naiturog ko pa hikit din ti kastaw na yabisin ko. Agalaunan, ang awan pa'y laang mat dante. Ay, didak pa'y malagip mat nga umay kitaan di ti parking lot. Ay, yan. Nagrigatan ayat yung bali na driver. Tinasayat. Mapanak mangkita iti mabalin ko apanganan. Oh, adoy ti sweldom iti 2 a bulan, Ryan. Ha? Dahito lang ti sweldo iti 2 a bulan, anti? Wen, apay, ada reklamom. Ay, kwa? Saan mo't nga iti agrik-reklamo anti? Ngam saan mo takastoy titulagan tayo aswildok? Kurang ngamin nga adayo dahito ititulagan aswildok iti binulan, anti. Inbawas ko nga minin dagiti balor, ti ginatgatang may asapatos, pantalon, short pan, kanda dumapay nga usar mo. Anya? No, diskumpiyado ka, adoy ti listaan. Inlistak amin dita, ti ginatgatang may paraken ka. Kunak man no interview dagi jay, anti. Ay na, itaapanawan, awanan ti libre, Ryan. Wen, inted me. Gam syempre, kwartam, ti inggatang me. Agyamanak, ante. Uncle, agyamanak iti panang pasangbayo kanya iti pagtaangan nyo. Kat bigbigak nga utang ko anay baga nakam ti panagnaed ko kada kayo. Iti agarup 5 atawan. Apa yun, Ryan? Anya ka din dagita nga ibagbagam? Uwan nga rod As nagpakpakada kamitan kada kita nga ibagbagam. Husto kayo, Uncle. Talagang agpakpakada akon.
Apay ngaya pumanaw kan kaanakan. Sino ngayon ti kadua mi dito'y balay? Wan nga rod Ti kadi Jack panangted iti husto asweldom ti makagapo kaanakan. Ada amin dita, ante. Ha? Kan may sa aga-brodak na mina, ante. Uncle, isa talaga apanawan kayon. Ha? Anya? Padasek man mat yung madayo. Barang ijay kumutta na mabirukan tigasat ko. Pasensya kan kaanakan. Pasensya kan no. Dadi mo nagustuhan ngay naramid mi kan ni uncle mo. Sorry kaanakan. Uwan nagpaiso ka na kan. Pang-asim, di ka kuman pumanaw. Agtalinaid ka kuman iti balay. Tawan ka duwa kami kanya antim. Kasta unay, nagpakpakaasi da anti kan angkal kanyak, tapno sa anak apumanaw, ije balayda. Ngampim manawaklat ta, tanalpas kumot idin nga inlakad, dagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Kan maysa, talaga no anak meten iti kasjay nga ugali da. Ado matlaang dagiti kakasinsin ko nga ay ayabanda, tapno kadwaan da, ngam awan ti agbayag kadakwada, gapu iti kasjay nga ugali da. Dumawat damat iti pasensya, ngaminton agbayag aramidan dan tumanen. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Ryan. Ken ka pagayam, Ryan. Maawatan ka iti kasta nga inaramid mo, pagayam ko. Anya ngay nga rod ket kas nakunam, napnuan kan iti kasjay nga ugali da. Amin abanag ada pagpatinggaan na. Sapay la kumangarod ta makaamiris dametan ket ilinteg dati killo nga aramid da sakbay amala daw ti amin. Alakastan pagayam Ryan ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ka ni pagayam tayo Anoymi ti Aritaw, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kitawak ngay lingad na kumalatan itinagan Anoymi. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Nasapaak anak ki asawa ngam nagsina kami matlaeng gapu iti kinairesponsabli na. Sadot lang arudan mamartakpay. Imbaglaangan ta saan kami anaaddaan iti anak. Kalpasan ti dua atawan nakiasawa akmanen, ngamdak sanggasa tanatay gapu iti aksidente. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Ala, hustun day ta pa nagsangsagit mo, anak ko. Kasano agpayitan ngay nanang? Kasano pa yan dagiti arapa apmi kan ni Murphy? Apay ngaya kastoy matan tinapasamat kan kuwana. Ay, talaga akas na tibiyag, anak ko. Nalabit nga aging galaagan dito'y tibiyag nga impabulod ti Diyos iti asawam. Napaidam ni gasat kanyak nanang. Kung naglakit din no iso ti makaden na kaging gatong palbiyag. Agam saan matgayam. O nay matlakit din ti gasgasat ko anak ki asawa nanang. Ay, maawatak tirik nam, anak ko. Agam agkalma ka kumalaang. Amangan no niya pa'y timapasamakan ka. Tinasayaat, ingkapay laang iturog.
Iti kasta, agsubli ti sigod a pigsam. Tanay, awan pa'y pulos turog mo, manipod iniawid yun ni Morpe, dito'y balay. Saan, nanang? Diyan kaya tapanawan ti asawa. Wala, ngam si kamat ti agbalin a nakakaasi no papasam ti bagim. Ala, mapan ka pa'y laang iti silid mo. Tapno makainana ka, anak ko. Nasuro ka na makatawan ti napalabas, manipod na tayo day di Morphe. Awan ka di ba'y ti planom a makiasawa manan, Mare? Ay, man Jackson, Mare. Ha? Ne, apay mat ngay, Mare. Ay na, nagrigat ti agsangit, Mare. Nagrigat ti agladingit. Kakaiso na nakamove on akon. Okay ako ni ti kastoy abiyag ko. Ubing ka pa'y mat, Mare. Manulaang titawan mo. Nasurok lang nga 30. Makiasawa ka pa'y. Iti kasta, adamat kadkadwam. Ay na, bayamon day ta asawa, Mare. Kinapudno na. Intanem kon kinlipat day ta banag. Anya? Unay matantain tanam mo kanilipat, Mare. Well, Mare, sana kon nga interesado ang makiasawa. Amangan nga minno, makatumpungak tumanan iti sakit ti ulo. Awan pa'y mat anak mo, Mare. Anya nga iti amom. Amangan no inton sumaruno apaki asawaam kat agsikog kantumatan. Sanan. Kastoy kon, Mare. Tulungak latan dagiti kakaanak kag nga giskwela. Bareng saan dak tumot a malipatan inton agsalugan ti pigsak. Sa dino ti papa naman akaw. Nakapalas ka mat. Agudungak nanang, mapanak ag-purchase iti lakok. Apag husto, agpawitak langan ken ka tapno saan akon nga agudong inton bigat. Ay katuwa na. Anya ti ipaw ityo ayan, nanang? Iyala anak man iti kulay ti buok. Kulayak man ti buok kaw. Tanay, puraw damat amin ay. O sige, nanang. Mabitlaeng. Tainayon ko iti listaan tapno jak malipatan. Inayon mo ba't lang nga ilista ti kapikan asukar anak kaw? Awan, nanang. Kan mga alakaman iti arena. Imbaglaang a meriendaan mi kanitatang mau numapan kami ija bangkag. Anya pa'y, nanang? Tay tabakok pa'y gayam. Iyalanak iti tabakok anak kaw. Malipatam amin ay, wag lang ti tabakaw. Alawenen. Jak mutkit di malipatan dayta. Basta nakalista, nanang. Agyaman anak kaw. Awan ka din ipagatang yun. Tano awanan mapanakon. Awanan anak kaw. Basta tay tabakok di mo liplipatan. Wan. Ala, panawan kayon dito'y nanang. Sige anak kaw, agan-anad ka. Nga dayta. Nagatang ko amin ang dagiti nakalista iti listaak. Ay, apo, makabanog mo ti agpalengke. Aguray ka. Ala, jak pa'y gayam nakagatang iti tabako ni nanang Sapay inyo unay na tidyak pa ng lipat iti tabako na. Gistay kumutin malipatan. Tinasayaat. Ibatik pa'y lahang dagiti awit ko ditoy. Mapanak pa'y gayam gumatang iti tabako ni nanang. Maramdaman ton ang mga yabak iti tricycle. Tapno saan nga aguray iti mabayag. Abi, aglugan ka dito tricycle? Ay, uwen ko mamanong. Ang adapay ngamin gatangik iti bangir a pagtagilakwan. O ala, inkagatangan rin, taurayan ka. Sigurado ka nga urayon nak, manong? Wen, basta di ka unay mabayag Saan mo't kit di? Tatabako lang mo't tigatanga. Okay nga ron. Ala, mapan ka. Ay, kargam ka di amin na gito Uwen, manong. O sige, tay karga ko niti tricycle ko. Itay ka pa'y apalpaliwan na, Mare.
Agas man. Mayat mati isa, ma'am. Dandan ni di mo pa yan maibatan ta cellphone mo. At da sakit din ka ti text mo, ah. Ah, ay, kwa, Mare. Wen, ada nga paiso. Nagayatak sa nga rudmanan, Mare. Talaga? Asino kay tay ayat mare? Ah, agar-aram pa'y lang mo't ket di, Mare. Wan, ngam, asino nga road? Ni Renato, naamamok edi last week. May sa tricycle driver ijay ili. Intulod nak ngamin iti na minsan iti balay. Idi kwan, inala na ti number ko. Kat ni, dandan ni inal daw mutin nga umay iti balay. Ay, kataklo naman, mare. Ay, diyak ko man kayat ti agayat. Angam, apay nga ta, kasla makilkiligak mo't no makitkitak da dya Renato. No, apay mo't ngamin nga, adapay laang agarum kanyak, Mare. Napintas ka mat, mare. Iso ka normal laang angad da agaram kan ka. Ay, sa anak nga ta nalumdaang iti maikatlo nga ayat ko, Mare. Ay na, saan nga min aday ta ti panunutem, ah? Think positive nga min, mare. Sigikit din, aklo na mo, day tari na to. Tatang, Apay, kasla da kayat mo nga ibaga. kwa, tatang. Anya day ta, anak ko. Ibagam Okay lang, kadi-kada kayo, no? Makiasawak manen. Ketuan apay kit dinasaan ngay. Mayat kit di atap no adan tumat kadkado amin tun bumakit ka. Bareng aganak kan tumat tain. Tiamukit sana kun nga gayat. Ang dimteng mit ngamin ni Renato iti biyak ko, tatang. Kaayan ayat mo ka din? Saan pa'y tatang? Ngam planok nga klunan. Nulakit di ta ay ayatem aklo na mo kasar kayo na dagos. Di yun ibay-bayag tanay mapmapanan titawain anak ko. Agyamanak Noemi, agyamanak kabuti naklunak betlangan. Sakit di ti agyaman ken ka, ngamin kinet na nga uray na midwa akon anak asawa. Awan mo't parikot iti dayta, tinapatag, agin inayat ta. Sapay ko ma, tamaad daan ta adagos iti anak. Pudnoan na midwa akon anak asawa ngam. Diyak pa'y mo't nagsiksikog. Nulakit di tagpada ta na salunat. Sigurado ang maadaan tamot adagos iti anak. Sapay la ko mga Rod Renato. Kasano? Pagsasaritaan tayo ka din ti may papan iti panagkasarta. Ha? Kwa? Wala. Bayam, ibagak to karag iti dadakkel ko. Apama na makaawidak. Sige, taibagak mo ten kadanan ang kantatang ko. Iti kasta, makasagana damot ten. Kasano, natulag ka din ti kasaryo ka ni Renato, mare? Saan pa'y mare? Ngam addan bulan kan petsa ang nagtulagan mi. Isuntulaan nga ati bagami kadagiti dadakkel mi intun dumanon da Renato. Itapay lang, kablaawan kan, mare. Agyaman akware. Ay, katlalaingan nyo, Iti kasta, makaisambot kayo pa'y iti uray dwa, wano talo nga anak. Wana, di uray pa'y kat inem, mare. Ay, katuan, The more, the merrier ako nada. Apay ngay, apinaturog mo mata ni Renato diti balay, Noemi. Kat iti pa'y silid mo. Maan ano kumangay tatang? Uray ata agnobyo kami met. Wen angam di kay pa'y mo't nagkasar. Urayan nyo pa'y kumaamalpas ti kasaryo asa kay agkayda. Ni tatang met. Saan nga uso ti kasta ita? Saan kami nga ubing tatang? Ken may sa, sigud meten nga ada asawak. Uray ni Renato,
Adamot ka nun sigod a naka-live-in na. Iso nga, awan nga rod parikot, no, nagkaida kamin. Wala. Tatang, adan to paisan nga agnobyo kan agnobya, kat agkakaitadan. Da kamin tulakit din nga agnobyo kan agnobyan. Adda akditan, anak ko. Ang kasanon no agsikog ka. Sana bali tamabiit mo ti kasarmi kan ni Renato, tatang. Naimbag nga orasyon, Auntie Sabet. Kastamot kin ka, noy may balasang ka. Nay, adamo ka duwam. Wen Auntie, ni Renato, boyfriend ko. Naimbag nga orasyon, auntie. Kastamot ka na kayo. Malala, sumrek kayo Agyaman kami, Auntie. Ala, umay kayo. Agtugaw kayo, wine. Nagyaman kami, auntie. Anyati kayat yo, kape wano Diyos. Ay, kwa, oray saanan, Auntie. Umay milang ibaga, amay sa kakadagiti na pili mi nga agbalin aninang mi inton agkasar kami. Ay, no kasta, makiasawa ka manayin. Uwan, Auntie. Ay, kauwan day talaga yam. Pakaidayawa ko nay, no kayat dak nga agbalin aninang balasang kaw. Kahit kaano ngay nga raw ti kasariyaw. Into no maya bulan, Auntie. Petsa 18, Auntie. Mayat marti petsa na piliyaw balasang kaw. Uwan nga ro, Auntie. Sige. Di kagdanag. Ta ikurit kunto day ta apitsa iti kalendaryaw. Tapno tsak malipatan. Bakit? Rabiin. Ngam apay nga dapay lang ang balkon ti anak ta. Ay kat-ur-urayan naman ang ani Renato. Itaaman pa'y anarabian. Kat no sigod mo't masapsapa nga umay diti balay. Ada ka no ngamin intulod na iti kabangibang a barangay, iso anarabyan. Kasta aya. Wag lakay. Kasla nasingpet mo't na di arinato anya bakit? Wan nga rod lakay. Barang no saan akas ka ni Danilo nga arte ken sa daut. Saan mo't siguro ta nagagat mo't nga agpasada iti tricycle. Maki-extra pa'y kano iti construction. Kan agkarkarpintiro pa'y kano no kas di nga awan biyahe na. Ay kasapay la kumaagarod. Ta saan to nga agbaliw ti kasta agalad na. Inton agasawa danton iti anak ta. Masikog ka kunam noy may. Wen anang, talua bulan nantin inawag. Kasano daytan? Masikog kan adi kay pay mo nagkalay sa kani Renato. Sana bali tadumanon da kanon inton Domingo. Sigurado ka? Wen nanang, kauawag lang ni Renato itay. Inton bigat kanuti sa sangput dagiti dadakkel na manipod probinsyada. Iso dumanon da kanon inton Domingo, nanang. Nasaya at mat nga ron no kasta. Amo na ka din na masikog ka. Saan ba'y nanang? Ibagak to apaman nga umay dito'y balay. Apayan noy may. Itay pa di ka makain na dita. Saan nga ro da sumungbat yaw awagak, tatang? Asino nga min ayat yaw awagam? Ni Renato, tatang. Di namot nga ro din sungbatan dagiti text ken awag ko ken kuana. Amangan na dala ang pakakumikuman na mo't Sapay ko mga rod atakasta, tatang. Mas daawak ngamin, tasaan mo tasigo da kasjay. Sungsungbatan na mo tadagos dagiti text ko ken kuana. Kasta mo tanti awag ko. Ay, matanaganak. Amangan mo't no. Danda ka sa napasamak ken kuana, tatang. Awan mo't siguro, anak ko. Padasam manin akong takan bareng adalang nakataktakan na. Awagan manin, aging gaasumbatan na ka.
Sa dino ti papanamanak ka. Nakapulas ka mat. Mapanak ejay lugar da Renato, nanang. Ammom ayan no sa dino ti balay da. Biro ka ka, nanang. Agdamag akto'y jayan. Di namot nga minin sungsungbatan dagiti awag ko. Ultimo text saanin nga ag-reply. Ay, kaslamaday ti agparparik na kanyak anak ka. Nanang, Uray kumamit, no saan ka masikog. Hanggang ala, ituloy mo lang ti planom apan ang birok ka ni Renato. Barang nagbidro taklaang iti atap ko. naimbag nga oras mo, ading. Kastamat ken ka, manang. Dito'y ka di ti balay da Renato. Wan, dito'y nga rod. Asino kayo kadi, ken anya ti masapul yu ken kwa na. Kwa, kaya't ko makasarita. Kabsat mo ka din ni Renato. Ha? Ay, saan, manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ka din ni Renato. Adda, manang. Mabit lang, tayabak. Renato? Renato, lakay. Adamang sapsapul ken ka. Lakay kunana ka ni Renato. No kasta, ada asawa ni Renato. Ha? Noemi? Ayop ka, Renato! Ayop ka! Noemi, pangasim. Di ka kumagiskandalo dito eh. Awanan kitibain! Isumat lagaya managado arason mo! Tunggal ta kamatag ti pa nagkasarta! Tagayam! Adda na asawam! Kwa, kastoy ngamin, Noemi. Diyak dinamnamalo ko naglahing gayam, Renato! Sorry. Sapay ko mata mapakawanak, Noemi. Sorry, talaga. Kasla nagtupak ti langit kanyak, idinaamuak a pamilyado gayaman a tao ni Renato. Awan nga rod ti napasamak a kasar. Inpudnok ken kwa na ti may papan iti sikug ko, kat nagkari, adi na matbaybayan ti pagrebengan na kas ama ti anak mi. Pagyamanak unay, tatinakdaran na mat ti Karina. Binulan mat amang ted iti suporta para iti anak mi, nga uray addamat tan anak da iti asawa na. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Adda dagiti gundaway nga ay ayak ti bagik gapu iti kastoy a nagbanagak. Ngem pagyamanak latta, gapu ta adda ti anak ko nga isu ita ti inspirasyon ko iti biag. Aging galaangan ditoy Miss F, tuy pagayam mo Noemi. Ken ka pagayam Noemi. Anya ngay nga rod ket adaditan. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ag move on kakit din tapno saan ka ama stress. Laglagi pam nga addan anak mo a responsibilidad mo iti biag. Padakkalam ti anak mo ta isunto ti mangaywan ken ka intun bumaket ka. Alakastan pagayam Noemi. Ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intaik kan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Arman manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo manpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdum ngeg ditoy programam. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko. Ket sapay lakuma ta mapili yumet nga idrama. 5 atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. May saak laeng ananumo a karpentero ket pasaray mabakanteak.
Gapo iti daytoy napagnumwan mi nga agasawa ti panagabrod ti asawak tapno makaurnong kami iti uray basit laeng apagpuunan mi kuma nga agnegosyo. Ken tapno mapatarimaan mi kumamet ti balay mi. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Hello, Insan Jenny. Hello, Insan Claire. Naawat mo ka din timpawit ko a kwarta? Uwan, Insan. Nasayat met nga rod no kasta. Sikan tulaan nga rodan ti makamu amang tad iti asawak. Uwan, Insan. Di ka di madanagan. Siya kung ti makaam mo amang yawat iti kwarta kan ni Bayaw. Agyaman ak Insan. Awan anyaman na, Insan. O sige nga rodan, ta sumreg akon iti trabaho. Sikan ti makamu iti patulod ko a kwarta Insan Uwan, Insan. Di ka di madanagan kung nakmanan. Makadanon ti kwarta nga impawit mo para iti asawam. Sige nga rod Insan. Bye. Bye, Insan. Sa dino ti papanam, Claire. Ay, mapanak man di tabalay da Bayaw Arman, nanang. Anyagay ti arabidem ijay. Mapan ko iti ti kwarta nga impawit ni Insan Jenny. Ne, apay mo't asikatin ang ipauitan ni kasinsin mo, anak ko. Wena, tasyak ti adda ATM na, nanang. Iso asyak ti nang ipauitan ni Insan Jenny. Kastaya. Wen, mapanak ijay. Ta ibagak mo't laangan kan ni Bayaw Arman. Amang open kano iti account na. Iti kasta, isuntun ati pangipauitan ni Insan Jenny. Ay, uwan na. Nasaysayat ba't lang agpaiso no isun a mismo ti pangipauitan na. Iti kasta, saan kan ang mataktak? Wen, nanang. O sige, tama panakon. Iti kasta, makasubliak mo't lang nga dagos. Sana kun nga agbayag bayaw, agawid akon. Total, naitid kumitan ti impawit ni Insan Jenny a kwarta. Agmerienda tapay ipag. Ha? Karga akon iti Diyos ti baso ma. Ato ipag. Mangala ka madlitan iti biskwit. Adamat pansit ditan no kayat mo. Kay lutok lang itay. Ay, sige lang bayaw. Daytoy latan juice ti inumak. Nabsugak pa'y ngamin. Makamu ka ipag. Aywan. Sa dino itayan ti pagilyan ana panan nila kay mo. Iji Saudi bayaw. Aywan gaya. Kunaklakit din iji Dubai. Okay. Kumusta mo't nga iti trabaho na ijay? Okay lang mo't kano. Mayat kano ti trabaho na ijay. Ta saan unay anadagsan. Mayat nga rin no kasta ipag. Amom, agpada kayo anapintas ka ni Insan mo at Jenny. Na makitkita ka, kasla makitkita mo tan ti asawak. Anya? Kwa. Sapala ko ma. Di mo ikan iti madi akay papanantim bagak ka, ipag ha? Kinapod no na, maragragsakan ang makakitkita ka. Kasla maup-up ngamin ti iliw ko kani kasinsin mo na makitkita ka. Anya? Sika talaga bayaw. No kumata baroak kan balasang kapaymat, jakon agpangadwa ang mangaram ken ka. Anya? Ay, sayang ang arod. Taagpada tamantan nga adan asawa na bayaw. Nagkapwam, Claire. Narabyan ka man. Napan ko intulot ti kwarta nga inpawit ni Insan Jenny kan ni Bayaw Arman, tatang. Napankalaang nangitulod iti kwarta ngam nagmalmalam kamutan iti balayda. Pasensya kayong tatang. Jakmut nga rodin napupuutan ti oras. Naging inistorya kami pa'y ngamin kan ni Bayaw Arman. Ay, saus! Anyalaangan ti sawan na iti kaaruba no makita da mapan ka iti balayda Arman. Ni, anya nga'y kumatisawan ta tatang. Awan mo't madingar aramidon mi, kan may sa nasingpot ni Bayaw Arman. Wala, nasingpait no nasingpait. Ngam laglagi pem kumang agpada kayo ana asawaan. Di mo amaw no niya ti sawon na iti marites akaruba. Ay na,
Baybayan nyo man ida, tatang. Ulitek manen. Awan mading aramiden mi ken ni Bayaw Arman, tatang. Hello, bakit? Itay ko pa yung urayan ti awag mo. Pasensya kan lakay. Ado nga minti inaramid ko. Kinapudno na. Ado pa'y ti aramidag. Ngam insingit ko lang ti mawag kan ka. Okat, kumusta ka matditan lakay? Okay, aklang, bakit? Si Kangay, kumusta ka matditan? Kasi ti Diyos. Okay aklang matdito'y lakay. Aywan gayam. Intud ka din ni Insan Claire tin pauit ko a kwarta. Wan, bakit? Imay na intulod iti kalman. Nasayat mat nga rodno kasta. Ket kumusta mat tan ti tartari maanam abalay ta? Rogrogyak pala nga tarimaanan ti bubong ti kusina ta, bakit? Ano sampay lang ti basit na may pawpawit ko Amo mat abay bayadak pay lang dagiti inutang ko nag-abroad. Wan ka di. Maawatan ka, bakit? Iso nga rot, asaan akong anagayab iti kadwak nagtrabaho diti balay, tay supay ti maitangdan. Agyaman nakata maawatan naklakay. Awanan yaman na, bakit? Inutek langan at tarimaanan to'y balay ta. Awan papanan na, no di malpas tumat lang. Wan matkit di O sige nga Rudan. Putdan tan ti saritaan talakay. Simmang pet nga minan ti amok. Sige nga rot, bakit? Agan anad ka ditawan? Rumwar ka, akas ta kakiting ti shorts mo, Claire. Asa na pali ata di talaang mo't balay da Bayaw Arman ti papanak, tatang. Ay, anyamanan ti mapan mo aramidan iti balay na Arman. Mapan ko itulod tin pauit ni Insan Jenny a kwarta. Igatang nakano iti materyales para iti balay da. Lukas ta, nagpauit manan ni Jenny. Wen, tatang. Mala, inkangaruran ni Ten, ngamnay, agawid ka adagos di ka man agbayag ijayan, Wen ka di, tatang. Unay kayon aya? uwan ka awan, inton madamdama, marabyan kan tumanag. Saan nga, Rod? Agawid akmat lang nga dagos, tatang. Oh, agmerienda ka pa'y Bayaw. Ne, si kamot ng tinangyag iti mariendak ipag. Amok nga na makumikom ka nga agta-tiles. Iso nga inyagan kan ay ti merienda, Bayaw. Agyaman ako na ipag. Awanan yaman na, Bayaw. Alag, merienda ka pa'y. Oo. Adto'y ti Diyos. Rayak lang na bang aran nga iminom iti nalami sa Diyos. May katibang banog ko no kastrilahan. Abay nga minadi ka manangdan iti agtrabaho dito'y balayo. Iti kasta, saan kan nga agbannog, Bayaw? Sayang ngamin ti itangdan ko ipag. Kabaalak mo't nga aramidan, isasaklatan Sa bagay, isupay mo't kit di nga agpaiso dya itangdan mo iti agtrabaho. Sana bali tanalahin ka mo ta karpintero. San mek? Karpintero lang nga talaga tilinyak ipag. Pahambol ka mo't, Bayaw. O atoy, inyaramidan ka ni ti sandwich. Alaamon. Ay, agyaman akmanan ipag. Bagbagaam tuman day anak ta, bakit? Apay manan ay alakay. Anya manan ti inaramid ni Claire di mo nagustuhan. Kasano, ket masansan ti ipapanay di balay da Arman. Itultulod na kanungarod ti ipawpawit ni Jenny a kwarta para ken ni Arman. Wala, ngam saan ko man nga agbayag ijay. Agawid ko maadagos kalpasan na may tulod na ti kwarta. Saan nga agparabii ijay? Bayam, taibagak to day taken kwa na lakay. Wan man bakit ibagam nga ibagaday taken ko na, Nakababain ka na iti karuba ang makakitkita. Imbag kumamot no awan asawa dadwa. Apay, ada ka din nang ngagmaw at chismes. Awan pa'y matkit day. Ngam apay, urayang pa'y laing aya nga adamang ngagmaw samon tubagbagaan jay anak mo. No, apay mat ngamin ani Claire pa'y laang ti pagpawpawitan ni Jenny. Iramidan na kuman ay ti bank account di asawa na. Iti kasta, saan nang nga idaran pa'y laang iti anak ta?
Ket awan pa'y nga rod kano ti bank account ni Arman. Isuan ni Claire pa'y lang ti pagpawpawitan na. Day tangarod ket. Idaras na latta ko man ngayalaan iti bank account niya Arman. Tapno sana na may daran pailaan ka ni Claire. Apay aya pati day taket pagproblema am daryaw. Bayam, taisuda mo ti makaam mo iti dayta, taisuda mo ti masiknan. Un bakit? Nalpas kon at tinarimaan ti bubong ti kusina ta. Rinugyak mo ton tinag-tiles iti salas. Ituloy kon tumanan inton bigat. Kitaam latan ti pagsayaatan na lakay, tas ikamot ti adda dita. Un bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Siya kon ti makaam mo ditoy. Maala, baliwak tumanan ti umawagwan. Oras man nga minan ti trabaho. Bye. Sige bakit? Bye. Ay, anyan ti kastoy. Apag biit lang ti panagsarita mi iti asawak. Tsak pa lang na ipapas ti iliw ko. Ngam pinutod naman ang ti saritaan mi. Kastoy gayam ti kunkunada a long distance relationship. Nagrigat gayam talaga. Nakaturog mat gayam iti sofa ni Claire. Kunaklakit di no nagawidan. Napintas sa talaga ni Ipag, Claire. Sana madlaw nga addan talo nga anak na. Napintas nga minti pamagina. Sakit nakapudpo daw. Rumwar ti kinalapsat na. Nang rona kat naka-shorts iti nakiting. Angam, saan? Sana mabalin na tiya marikriknak. Diyak kaya tiyak basol iti asawak. Kang ronan ti amin, iti imatang ti Diyos. Hala, pasensya ka na bayaw. Naiturog kumot itayan iti sofayo. Awan ron ba nga ikidawam iti pasensya, Ipag? Okay lang kanyak. Ipapabalay mo latta ka di. Pasensya ka na, ta di ka matan na asikaso. Makumikumak ngamin na talaga dito balay. Okay lang bayaw, si kamot. Ay kat agmerinda ka pa ya. Nagluto ak ita iti sopas. No kayat mo mati ag soft drinks, mangkita ka lang iti ref. Ay, saanan bayaw? Inton maminsan tulangan, agawid akpay. Amangan ngamin no, si mangputan dagiti anak ko. Sapulan dak ngamin na sapulan. Nang rona, no awanak ije balay makita da. O sige, sikat ti makaam mo Ipag. Katagyaman na kiti panakinistoriam kanya ka. Ken agyaman na kiti inyo may mong spaghetti ameriendak. Awan anyaman na bayaw. Ah, sige, mapanakon. Dajay, napanan ni Claire. Kasala ni Jenny latan ti panagkitak. Ay, madin sa dayto yun ah. Mailiwaksan at talaga iti asawak. Imunag akong bayaw. Nakalukat mo't nga mintirwangan. Wanipag, pasensya ka na atan nakawarwara dito balay. Okay lang bayaw. Talaga kasta. Madama nga ro ti trabaho mo, di talaga nawarapay laeng. Uwan nga ron, mayroon nos tumot lakit di apaman amalpas ti amin. Uwan Ala, lagam tinabamban no gabayaw. Ha? Uwan nga ron, nagadong amin tinaramid ko. Oh, ato'y ti kwarta nga inpawit ni Insan Jenny kanyak, bayaw. Sika ka nun ti makaam mo amang i-budget. Igatang mo kano iti materyales dito'y balayo ti daduma. Agyaman na kipag. Pasensya ka na, no si kapay lang ti pagpapawitan ni bakit ko. Diyak pa kami nakaalay ti ATM card ko. Awan anyaman na, bayaw? Okay lang met kanyak. Una nga nakababainan ka na ka. Amang ano madisturbo ka. Okay lang, kunakmet, bayaw. No, kayat mo di. Kuyugan kanto, amapan mangala iti ATM card mo. Wan man nagpaiso Ipag. Ibagam to nga rod, no kaano ti panangalam. Takuyugan kanton, bayaw.
Wanipag, ibagak to no kaano ak amawayaan. Hala, rabimot gaya mon bayaw. Nabayag tamot gayam nga gis istorya. Wan nga ron ipag. Saan tamat na napupuutan ti oras? Baliwan tan tumanan ti agsarita bayaw. Agawit akpay. Mapit lang, Claire. Apay bayaw. Ada ka di bagam? Kwa? Apay no, dito'y kapay lang. Ay, sana mabalin bayaw. Amangan ngamin no, sapsapulan da kung dagiti anak ko. Claire. Oo, bayakit kita anak matlatan bayaw. Claire. Inarakop kanina kanak, Arman. Pagkawan anak. Jakon malapdan pa tirik na, Claire. Claire. Rabiin bakit? Nga maging gaita. Awan pa'y laang ni Claire. Ay, huwag nga, Rod. Kanayon mo na marabyan. Na, sa dino ngay nga tamanan tinapnapanan ti anak ta. Jack manam mo lakay. Inbaon ko ni John ang mapandita balay da Arman. Ngam nakarikap ka numat ti balay da. Ay, saanen anasaya at ti kastoy mapaspasamak bakit? Nay, adya ti kayat mo asawan lakay. Ay, basta. Maday, tagparparik na kanyak bakit? Aday ta ka man ako na akon lakay. Saan man kami natila pampanunutang may papaniti anak ta? Basta. Ibagam kanyak no sumangpet ni Claire. Tagsarita kami itinalapat. Agpuno ka man kanyak, Claire. Ha? Anya kumangay tipod no kada kayo, tatang. Anya ti kayat asawan, ti kanayaw na panagkuy-kuyog yaw kanyarman. Ha? No diyo isardeng day ka nga aramiden yaw. Siyak amis mo ti mangipulong iti asawam. Kastamad ten kani kasinsin mo adyan eh. Anya? Ala ni tatang. Anya ka din day tang ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Arman. Ay, di ka naglibak. Sa anak anayanak iti kalman. Tatang. Tapno amam, pinalpaliiw kayo kanya Arman. Kat nakita amis mo dagiti dua amatak ti panagin inarakop ken panagin inagakyaw. Anya? May turid mo gaya malukwan ti asawam. Kastamad tanti mismo akasinsin mo. Napananti konsensyam. Kwa. Pagawanan da kumatatang. Pangasiyo. San yun ngay bagbagay ti asawak ti nakita yo? Kastamatan ka ni Insan Jenny. No saan yung ay sardang ti kasta nga aramid yaw. Talaga nga ipulong ko ka ni John nga asawam. Kastamad ka ni Jenny akasinsin mo. Ikarik tatang. Sana na maulit. Basta, di yo'y bagbaga kadakwada. Nasayaat mo taimay kamutlaan, Claire. Kinapudno na, inururay ko ti umay mo. Amom kanya akailiw ka una yan. Arman. Ne, apa yan? Agsangit kamutan. Makonkonsensya ak iti inaramid ta. Manuarabi iadyak nakaturturog. Anya ngay kumati pakakonsensyaan. Pinatganta lang mat nagitirik nata. Saan ka di? Wen, ngam nagdagkalabasol tinaramid ta. Ha? Agawid ang ti asawa kiti mabiit. Kat no anyaman tinapasama ka data. Pangasim. Libatan takuman. Ngam, Claire, kasta ka dilatan? Kasta ka di kalakakin ka ti basta manglipat kanyak? Arman, sana rumbang tinaramid ta. At dan asawak. Katadamat na asawam. Iso pangasim.
isardeng tanday to'y. Ngam, Claire, Agpadatala ang anak pailuyo si Tirik nana. Ba nagasana rumpang. Kat makipagpakaasiyak. Asapay ko ma. Tasahanan na may ruwar ti may papan ka data. Di kaya ta madadahal ti pamilyak. Kapulangi ti may sabid dot. Sabay ko matamawatan na karman. Okay. Maawatan ka, Claire. Respeto ti desisyon mo. Kat pakawanan na ko no tsak nagawidan tirignak para kin ka. Sorry. Okay lang. Tauray siya. Katadamot basol ko. Ngam kasi tinakon-akon. Sapay ko ma. Talipatin tanti amin. Ibilang talata na may sada ka sa tagtagainap tinapasamak ka data. Masakit man. Ngam ikarigatan kaalipatan, Claire. Ikarik, ngagtali na apalimad tinapasamak ka data. Wan, itanamtan ka nilipat ti amin. Kat ulitek manan tagkid daw iti pamakawan ken ka, Claire. Makatawan kalpasanday di apasamak, nagawid ti asawak, ngem nagsubli matlaang daytoy kalpasan ti makabulan a bakasyon na. Ininot kumat at rinabaho ti balay mi agingga analpas. Kat ita, adamatan rinugyan mi abasit a negosyo. Idi nagawid ti asawa ni Claire, isu namet ti simmublat a nagabroad, isu asaan kamin a nagkitkita. Mababainak no kasjay a makitkitak ti ama ni Claire. Isu ano dumak kat iwasak daytoy. Umada ni manen ti panagawid ti asawak, ngemjak met siguro pakabasulan no ibagak nga awan planok amang ipudno iti amin kenkwana. Jak ngamin kayat nga isupay ti pagsakitan tinakam na kanyak. Amangan no isupay ti pakadadaelan ti panagdan nami nga agassawa. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ting kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Arman. Ken ka pagayam Arman. Kunada anasamit kano akasla dero ti bibig ti asawa ti sabali. Ngem no nalpasan ti amin mangiton na daytoy iti saem ken pait. Isu adimon ituloy ti agaramid iti may kaniwas tapno di kanto agbabawi. Ada amin ken ka a desisyon pagayam Arman. Ngem sakbay amang ngeddeng ka panunutempay a naimbag dagiti mabalin nga ibunga na. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Arman, ket pagyamanak matunay ti kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Raquel, ti Cordon Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no adapan nakabalin na kidawek ngaylinged na kumalatan iti nagan a Raquel. Naawi sakmet a nagsurat, gaputa kayat kumet apa idrama toy pakasaritaan ti biagmi. Apatsyek ang makaibati iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Aida! Congratulations, Raquel anak ko. Nakagraduar ka mo lang iti kuleyo. Agyaman ak nanang.
Pagyamanak ti ado a sakripisyo yo ka ni tatang. Para ka na kayo dayto ya balegi. Naayat unay ti Diyos. Isuti kang runaan anang tulong kadatayaw tapno makalpas ka iti panagadal mau anak ko. Wen nanang, kamaudyanan na. Matulungan kayon amanggad ka ni tatang. Anya nga iti planom itata nakagranuar kan anak ko. Agsapulak kadagos iti panggadak tatang. Ay ket adaken ka dayta anak. Wen tatang, kaya't kumatan ti makatulong kada kayo kaninanang. Nang runa kadagiti masapsapol dito'y balay. Anak ket pagyamanan mi unay ano mapanunot mo ti tumulong kada kamay anak ko. Wen tatang, ket inton addan ton panggadak, isardeng yun ton ti mapanagkarpintero. Uray ni nanang, isardeng nan tumatan ti mapanaglako kan mapan makilablabada. Agtalinaid kayon tulangan dito'y balay ka ni nanang, tatang. Di ka kadagdandanag ta napigsaak pa'y mait. Napigsa kami pa'y kaninanang yaw. Kabaalan mi pa'y tagtrabaho. Agurnong kakitday ti para ti masakbayam anak ko. Kahit, kumusta gay ti panagsapsapol mo iti trabaho, Miracle? Ada ka din nakita, mabalin mo a pag-applyan. Ay, awan pa'y nga rod manang. Ay na, no dito'y laeng ayan tayaw, talagang awan mabirukam. No adaman hiring, sigurado amay sa a requirements, kajay adda experience na. Wan nga rod fresh graduate ti birbirukan da, ngam birukan da iti experience. Dayta nga rod kat. Dayta ko matibaliwan da patakaran dito'y Pilipinas. Fresh graduate, ngam birukan da iti experience. Ha, kalokohan. Wan nga rod apay no ipadas mula ang ti agabroad ading ko. Ay, wan nga rod. Kinapudno na. Napanunot ko matdaytan manang. Imbag ijay ta sigurado adakkel ti swildom. No kayat mo ti agabroad, ibagam kanyak, taadam amok amabalin amang tulong ken ka. Sige, panunutek pa'y anaimbag ti may papan iti dayta abanag, manang Gina. Nagpawit ka din ni Raquel, nanang. Ay wine, kagap-gapok laeng ijay ilay, tanapang ko inala ti pau ijay aday. Nan, ikandak man nga ron iti kwartayo, nanang. Anya? Ay nanay, allowance mi laeng mo kanitatang yaw tinted na. Sana dakalagatan. Imposible, nanang. Dakkel ti sweldo ni Raquel ijay. Isu nga amok mat adakkel matim patulod na kada kayo. Basit laeng. Taado ka naw ti paggastusan na ijay. Kun may sa agbaybayad pa'y laeng piman, jay kabsat mo iti inutang na anag-abroad. Oho, jak mamati, nanang. Gina, Basta ikandak iti kwartayo. apay, pangananwam aya iti kwarta anak ko. Ay na, ikandak kadilatan, nanang. Saanan ang masapul adamagan yun no pangananwak. Ay unay kalaki dinaya Gina. Adamo panggedam, ngem dumawat ka pa'y laeng mo kanyak. Ay, nakaadu kayo man ako na akon, nanang. Ikandakit din ta pumanaw akon. Anya ti aramidem dito'y balay da, nanang. Imawag ni Raquel kanyak. Simbangpet karon di package ngayong patulod na. Ket, namnamaam nga dakukwam kasta ka de. Ay kat siyempre tayo sumatinyawag di kabsat ta. Linuktan min ti package. Ket may sa asabon ken may sa toothpaste laeng ti bagem. Anya? Oh, apaya kasta ti reaction mo ngay. Kas na namnamaam at nga ado ti maalam. Wala tayo nawagan nak. Kat saan lang nga dahi tatimbaga na para kanyak. Isu nga rod, day tati inted na para ken ka. Sabon ken toothpaste laeng ti kukwam. Imposible
No kayat mo, di kalkalam man ng ti karton anagyan ng ti package, iti kasta, mapnag ka. Oh, apay kasta tilangam lakay. Kasla nalpay mo ti abagam ang naggapo ijay balay dananang. Kasano, kada ito lang matinted para kanyak. Ha? May sa a toothpaste kun may sa sabon. Huwag bakit. Na ito lang kano tinabati, iti impaw it ni Raquel a package. Ibang kano pa ya, tada na bati a para kanyak. Ayaw na yan. Sigurado a binukudan man ni Gina dagiti makmakan. Ken dilata iti package nga patulod ni Raquel. Nalabi na kasta bakit. Ang bayamon. Makagatang tamot iti imported adilata no kayat ta. Ay, wana. Ang sabali laang mo't kuma, jay itod ti kabsat mo. Bayamon kunakmat. Kukuha dalat ta nagtimakmakan nga intod ni Raquel a para kumakana tayo. Di mo't adapay t-shirt kan kalugong mo kuma. Huwag. Ang awan mat nga ro intod na. Sa bayamon bakit. Kukuha dalat ta nagijay. Nay, apay ngay adi mo intod ti para kan ni Eric, Gina. Kukwak dagita dilata nanang. Anya, kano nasuratan dagiti dilata a para kan ni Manong mo? Adapay ti kalugong, t-shirt kan chocolate. Basta kukwak amin tinabati iti karton nanang. Anya, ay sana mabalinday ta nga aramidam, Gina. At yan tulaangin nga iti ibaga ni Raquel no di mo itad dagitakan ni Manong yaw. Apay, nalipatan nyo ka din asyak ti may sanang tulong ka ni Raquel tapno makapan ija abroad. Ha? Iso nga dakar bangak amangala ka dagita pauit nanang. Anak ko ang... Di yu pakibiyangan dagita dilata, taiyawid ko ija balay me. ada nakasurat anagan ni Manong mo nga Eric, anak ko. Ay, uray pa'y nanang. Basta iyawid ko dagita dilata. Para iti pamilyak dagita. Hello, nanang. Kumusta kayon? Kasi ti Diyos, nasalun at kami mulata, anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo ditan? Kumusta nga iti trabaho, nakaw? Okay, akla ang mat nanang. Day off ko ita. Aywan, linoktan nyo ka din ti package? Wine, anak ko. Kat, nagustuhan nyo matlaang ka di, dagiti intad ko apara kada kayo, nanang? Launay, anak ko. Ako, agyaman kami, wine. Awan anyaman na, nanang. Ay, tingay para kadama ng Gina kan Manong Eric. Inalada ka din? Ay, kwa. Uun, anak ko. Kinapudno na ni Manang mo Gina ti kadua may anang lukat iti package. Okay. Awan matkit di ti parikot nga uray asino ti kadwayo anang lukat iti package, nanang. Tinapatag, naited ti husto abingay kadagiti kakabsat ko. Anya day ta inawit mo anak ka Tupperware, anak ko. Nangiyaga kiti sida inyo kanitatang nanang. Anya ngay day ta nakaw. Sini ka nga karni ti baboy day tananang. Ay na. Hay, nagimasan. Angot na pailaan ko talaga na imasay na. Ay, ado man timakan may ni tatang yun o kastoy lang. Ayaw na. Inluto ni Miriam day tananang. Talaga ngayon lakaman na kayo iti sida inyo. Agyaman na ka nakaw. Talaga nakasingsingput kayo nga agasawa kada kami ni tatang yaw. Sana kas ni ading mo Gina. Iso lang nga ron ti adda trabaho na agam dumawat pailaang mo't iti kwarta. Anya. No, maamuan na, nagpauit ni Raquel. Ay, umaymot adagusan dito'y balay. Dumawat iti kwarta. Ay,
Adala nga rudang trabaho na, ngam umay pala dumawat mo't kada kayo. Dayta nga rud ka, Eric, anak ko. Kanayo na kasta ti araramid na. Nalaeng dumawat iti kwarta. Apay nga yakasta. Amo ka din ni Raquel ti may papaniti dahi ti abanag, nanang. Ay, saan, anak ko? Diyakunin bagbaga. Tama nga no, isupay ti saan nyo apagkikinawatan nga kakabsat. Ang masapol ang maamuan ni Raquel na ito, nanang. Sana mabalinti kasta nga aramidan ni Gina. Ay, saanin kunakmut, anak ko? Ama nga no, isupay ti pag-apaan nyo nga kakabsat. Nanang, Naimbag kayo pa nga raw, tamaik-ikanda kami kundi tatangyaw. Pasensya kan no, basit laang tinaitod ko kan ka, manipod iti package nga inpatulod ni Raquel. okay lang kanyak, nanang. Sana balay, takabalan mi mo't ti gumatang iti imported adilata. Ay, Eric, anak ko. Amok, noon niya kumatipara kanyak, ta imbagakat nga ron ni Raquel. Agam sana balay. Bagi nalatan na gijay. Sana nasakit tinakam ko, nanang. Nagsarita kami kaninanang itay. Kat naibaga na, dinawatan manen kano ni Gina. Anya? Di mawat manan iti kwarta. Kat adala nga rudang trabaho na. Ay, day tamot nga rutin baga ni nanang kanyak. Pangipanan ngay nga tanid Gina iti sweldo na. Apaya dumawat pailaan ka ni nanang. Ay, uwin nga rud Agpadadamot kanila kay na amang opisina. Mas dawak man. Sakto pa'y anababalaang ti saan ko iti pagtrab-trabahwak. Kat makatulong akpay ka ni nanang. Isudan tulakit din amang opisina. Ay na, amumutin jay kabsat mo lakay. Padpadak agastadora. Kaasi man nga rudan ni nanang Noon napan man dimawatan ni Gina kenkwana. Sigurado nga awan manen kwartana day jay. Oh, at iti kwartayo, nanang. Bagla nga pakichintayo into nagudong kayo. Sana anak ko. Sana balik tay pauitan nagtumulaang kano ni Raquel apaman ngagswildo. Ay kat sa balilat tamot ati agapukan niyak, nanang. Win mas kasapulan nyo day tanak ko. Nagruna ita tagad adalan dagiti dua nga anak yaw. Awan parikot iti dayta, nanang. Kompleto dan iti mausar. Isong awatin yon, ta talaga apara kada kayo daytoy. Ay, Eric, anak ko. Alam, nanang, awatin yon. Malala. Kagyaman na ka, anak ko. Talaga, anak, kasing singpit ka. Awanan yaman na, nanang. Pagrebengak dayta kas anak yo. Ay, kinapudno na. Inalamanan amin ni Gina ti kwartak. Adda kanon na patag pangaramatan na. Anya, nay, pangaramatan lang ay kano iti kwarta. Kat awan mo't sabali paggasgastusan na. Jak man amaw ijay adem anak ko. Kanayon mo't maibusan iti kwarta. Sa dino ti ayan ni nanang, tatang. Awaan ni nanang yaw. Napanijayan da manok mo nga Eric. Ang mga noada kwartayo di tatang. Nay, pangarabata iti kwarta, anak ka. Kat no alam lang iti kwarta ka ni nanang yaw, iti na minsan nakalman. Adda nga rod pangaramatak, tatang. Lai, mas daawak ka na kan, Gina. Adamot trabaho. Nga apay ngay, adaw-dawatan da kami pailaan ka ni nanang mau. Bakit kan lakay kami? Saan kami na makatrabaho? Tilangan ipaw-paw it ni Raquel tinamnamaan mi akwarta may. Ita, umay na kami pailang mo't daw-dawatan. Ay namang tad kayo kit din. Nagadupay lang nga sa uyo. Imbes na kami ti ikam. Nakamikit din ti dawatam. Ay awan mo, Gina. Pasensya ka, ngam talagang awan kwartak.
Sika, tagsuswil daw. Iso nga sika nga raw tiyada kwarta na. Awan nga rod. Iso nga rod adumaw dawat ak kada kayo tawan kwartak tatang. Pasensya ka na nakaw. Ngam oras siya ket awan met kwarta. Iso nga gawid kan? Tauray, pugi-pugiit ka dita dumawat. Awan may tedkukin ka. Anya ti araramidom dito'y balay, Gina. Agkasapulan nakmanan iti kwarta nanang. Anya? Pangaasim nanang, ikan nak iti kwarta. Ay, aglablabos kan, Gina. Inikan ka lang nga roden idinaminsan nga aldaw. Ita, dumawat ka manain. Pasensya kayo nanang. Ang talaga nga minakasapulak ti kwarta. Iso a pangaasiyo ta ikandak nanang. Gina! Uno saan? Awagan nyo man kit din ni Raquel. Ibagayo kan kwa na akasapulan nyo ti kwarta. Iti kasta pauitan da kayo. Naa, ay. Pangipipanam nga minaya iti kwarta manakaw. Kaag susweldo kayo mga gasawa. Apaya ka na yun ka nga umay dumawat. Kwa nanang. Agpudno ka man kanyak, Gina. Nabayagan nga wan trabaho nanang. Anya? Day tatipudno nanang. Nay, kasanawan na pasamak day ta anakaw. Basta, saanan arumbang ngay lawlawag ko pa'y. Ikandakit din iti kwarta, taka sa pulak unay. Pangaasiyo nanang. Ay, aglablabusan ni Gina bakit? Ay, lakay. Saan na nasaya at tikas niyang araramidin na. Anya ngay nga ta, ti kasayaatan nga aramidon talakay. Awagam ni Raquel kat ibagam ken kuana ti amin. Anya? Agam lakay. Dagkayat nga agaapad ang agakabsat. Gapulaang iti daytoy abaanag. Ken maysa, amang ano isupay ti paka-estresan jay anak ta ijay abroad. Am mo ko ni Raquel bakit? Sana basta apaan ti kabsat na. Siguradong agdamag pa'y dayjay sakbaya mangedeng. Lakay. Sa baling amin ka, tagparparik na kanyak. Ang sapay ko mata, nagbildutak laang iti atap kao. Nay, anya ti kaya mo asawain, lakay. Basta, awagam ni Raquel. Ure ni Eric, awagam mo't laang, ta umay lang agasawa dito balay. Naskay nagsasarita tayaw. Amuan tayaw, no apaya dumawdawat iti kwarta ni Gina. Lakay, nakasaritam ka din ti kabsat mo? Saan pa'y bakit? Awawagak ng saan mo ta sumungsungbat. Ure ni Bayaw Marlon, saan mo't lang nga sumungsungbat. Nay, apay nga ingatan. Diyak nga rudam mo. Italag mo't nakastoy da. Amangan mo't nupudno ti atap ni tatang. Dalapi da kasta. Awagak tumara ni Dainton madamdama. Bareng sungbatan dan ti awag ko. Ay lakay, anya nga tano, mapankalangan ije balayda. Ay wala niya. Sige nga ron, ta mapanak lang ni Jibalayda. Nas ka na makasaritak ni Gina. Ay naapaw, sa dinungatan nga'y tinapnapanan jay aday manakaw. Apay nga'y asaan mutin nga agawaid. Di kayo unayagdanag nanan. Patyak nga agawid tumot lang ni Gina. Ang mga nugim mura lang na dyan, nga puta sana napagustuhan ti kayat na. Ay, kasano ajak agdanag, kat saan mutin na sumangpait. Madanagan pa yun ti pamilya na. Ayan, nga tano, i-report tayaw kadagiti pan nakabagi ti lintag, anak kaw. Wala nang. Talaga kasta ti aramidin tayo. Siya ko na mismo ti mapan ag-report. Ay, Gina, anak kaw. Gina, aya. Apay ngay naramid mo ti kastoy. Apay, anak kaw.
Gusto na ita panagsangsangit mo bakay. Limlim tegen na iti matam ka po iti kasasangit mo. Ay, awanan ti anak ta, Emilio. Awanan. Nasakit man, naskay nga klunan tayo ti amin bakay. Nakakasimot ti anak talaga. Imbaga na lang kumatikas ta sitwasyon na. Nalapit natulungan tapay. Agam anyangay nga raw. Agda ditaan. Awadan ni mabalin tayo. Ay, Gina, anak ko, Gina, anak ko. Pakawanan na. Pasensya ka. Saan ko anapat ganti daw mo. Hindi dumawad-dawat kay ti kwarta kanya. Sorry, anak ko. Ay, una yun tikas diyan na pasamag iti kabsat mula kay. Huwag nga ron. Tsaklaim pakarop amay turad na agibusan ti biyag na. Nalabit. Na-depress. Gapo ka dagiti adu nga utang na. Nalabi na kasta, bakit? Kasimat na kita anak na. Mabasit da pa ipiman. Uwin nga rod Angam, anya nga ron nga eh. Talaga siguro kasta ti biyag. Iso siguro mat tinaituding agasat di kabsat ko, bakit? Wen Miss F. Ginibusan ni Manang Gina ti bukod na abiyag, gapo iti pannakaigumon na iti online sugal. Nasarakan laangan dagiti pannakabagi ti lintag ti bangkay na iti malikudan ti balayda. Nagusar daytoy iti tali tapno gibusan na ti bukod na abiyag. Adu kanu ngamin ti utang na. Nagastos na pa'y kanu ti kwarta ti kumpanya apag trab-trabahuan na iso nga inikkat da. Na-depress siguro gapu iti kinaado ti agsing-singer kenkwana. Iso anaramid na ti kasjay. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti ingkapan ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Raquel. Ken ka pagayam, Raquel. Makipagladingit kami iti napasamak iti kabsat mo. Kinapudno na, adu timang mangeg ko akastoy. Makautang da iti rinibo-ribo gapulaang iti sugal. Iti kaano man awan tinasayaat nga ipaay ti sugal. Sapay kuma taagserbi nga adal daytoy kadagiti kakabsat tayo a mahilig iti online sugal. Alakastan pagayam Raquel, ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo a Kristi ti Santiago Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Kristi. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaibati iti adal nang runa kadagiti padak a nasukir nga anak. Miss F, agmay may saak laang nga anak. Sakto laang met ti estado ti panagbiag mi. Din makkelak ama ited amin ti kayat ko. Nasing petak met ti kunak. Natulnugak kadagiti dadakkel ko. Iso na laang taidi nagayatak na iturod ko asinukir dagiti naganak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hi, Christy. Hi!
Ay, agyaman na simangput kamot laengan, Patrick. Itayak pa'y nga gururay dito yan niya. Kwa, sorry, sweetheart. Binulod nga ni pare Dexter ti motor ko. So, medyo naladawat. Okay, no problem. Kat sa dino nga rod nga iti pang-date ang kanyak, sweetheart. Ha? Sikaman kat din, usta dino ti kayat mo apapanan, sweetheart. Makaamukan, Patrick. Basta kayat ko ti agrelax si tangal daw. Di kan sumrek iti pagadalan nyo? Saanan? Masaduta kun nga gadal. Okay. Mapantangarod ag happy, sweetheart. Wen, sweetheart. Di kagdanag. Ta sumurutak ken kay ti sa dinuman apangipanam kanyak, Patrick. Okay. Lumugan ka nga rodan ni ti motor ko, tamapantan. Okay. Naimbaga orasyo, tatalito. Apay, anya ti masapul mau. Ay kwa, dagasad ko man ni Kristi, tata. Nagtulag kami ngamin na rumor kami ita. I-date ko man ti anak yo, tata. Sana mabalay. Ha? Talaga napuskul ba ti panagrup-rupa man niya? Imbagak lang arudan ajak kayat ti artag ken adik apaki asawaan jay anak kaw. Apay, narigat ka di nga awaten dayta? Ha? Ni tatamad. Pudno nga gin inumak ngem sa anak mo't nga artag. Kang ronan ti amin, sa anak nga adik, tata. Ay, awanan ti adupay asaw. Pumanaw ka kitday. Di mo disturbon ti anak kaw. Ta madamang agrib-ribyaw. Ken maysa, ti matrabaho dito'y balay. Kat kasano nga rudan nga tinagtulagan mig ni Kristi, no di yung matpalubusan na rumor, tata. Loko nak, pumanaw ka. Pumanaw kan. Ta manganuan niya pa'y ti maaramid kukid ka. Ala, panaw! Patrick! Kristi, sinurnak? Wan! Linibasak ni tatang. Anya? Abangan mo pirugan na ka ni tatang mo. Uray marwam tayo jela kay. Masurunak. Paritan nakit din na makinayat ken ka. Ha? Di nakarog ka no kayat aparakin ka. Siyak mo't ti makiasawa. San mo't nga iso? Loko ka talaga. Pasensya ka na, iti panagsasaw ni tatang ko, Patrick. Hindi ka madanagan. Nakasagana ak amang sukir kadakwada para ken ka. Ayayatan ka nga minunay. Diyak namin kaya mapukaw kay tibiyag ko. Oh, agyaman na Kristi. Ay ayatan ka mo't unay-unay. No kayat mo, agden natan. Diyak ngamin kayat ang maagaw na kapay ti sa balikan niya. Sige, Patrick. Mayata kiti dayta. Ayos! Nagturugam inirami Kristi. Kwa? Ijay balay da sina, tatang. Ulbon! Ha? Nagturugam inirami kunak. Kwa? Sumumpat ka! Ijay ayan da, Patrick. Hoy no! Para manan kansan! Sige! Sige Padasan nyo timang kabil kanyak, tapumanawak. Anya? Sana ka mang rabrabak. Panggupdak akabilan? Sige kabilindak, tay darum kayo. Una yan, ti kasta pa nagsasaom, Kriste. Di nakmata ni kabilangan nga amam. Una, tadidak mo't maawatan nga anak yo. Ipaidam yo, ti ayan tiragsak ko. Talaga nga ipainam may, tamo mimad apakaisag makam. Imub ubingan ka, ngamday ta asawa kit din ta dadi ta panunot mo. Addan to pa'y 15 years old ang makias-asawan. Siyak tulakit din a 20 titawan na. Ubing ka pa'y anak ka. Agadal ka pa'y nga umuna. Bayam ti asawa ta makauray na ita. Masaduta ko nga agadal tatang. Makiasawa akon. Tay sumutla ang ti papanan na dayta. Kriste! Nobyo ko ni Patrick. Kat nagsaritaan min ti panagden nami. Anya?
Mayat kayo man kan saan. Awanon ti mabalinan nyo. Ngamin, adan na pasamak kada kami kan ni Patrick. Iso nga agden na kamin, tatang. Agyaman na, tatinungpal mo ti Karim, Kristi. Iso na lang, tamang pilitan dada pag sinaan nagiti dadakkel mo. Sapayan naka-istrikto ni tatang mo. Awan ti rumba nga pagdanagan, Patrick. Siyak ti makaamo kan ni tatang ko. Okay. Imbagam dahi ta, sweetheart. Wen, kunak lang nga ruden. Naimbagkin ka, Tawan dagiti dadakkel mo amang bibiyangkin ka. Siyempre, adda da iti abroad. Isa maaramid kumat amin na kayat ko. Oray, ag naedda ni dyan. Basta paw-pawitan daklakit iti kwarta. Okay kanya ko. Sana all. Oh, kasano? Ag naed ka nga roden, iti balay. Wen, Patrick. Dayta okay lang ken ka. Ay, katuan Okay na okay kanyak. Saan ka nga roden nga gawid iti balayo? Taagden natan, sweetheart. Uwan, ang agawid akpay laeng tay nakalaan dagiti badbadok, sweetheart. Nay, apayan anak ko. Sa dino ti papanam. Apay nga gimimpaki kamutan. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Anya, sa dino nga ti papanam. Agden na kamin ka ni Patrick. Anya, agdan na kayon kunam. Wen nga rod! Tagulit kayo mat. Kasano nga ti panagadal mo anak ko. Nagsaritaan min ka ni Patrick dayta abanag. Di kay agdanag. Ituloy ko lahat ti agadal nga uray makiasawa akon. Isublim na kita badbadong iti kabinet mo, Kriste. Pangasi yu tatang nanang. Itid yun ti wayawayak. Balasang akon. Di yu kumamot iparit ti banag apagragsakak. Agadal kapay. Inton makaturpos ka, uray aramidem ton ti amin na kaykayat mo. Pudno ti kuna ni tatang mo anak ko. Pag-aasim, saan kumamot anatangkan ti ulom? Ay basta! Siyak ti matungpal, tatang, nanang. Palubusan dak. No diyo kayat aguraan kayo aging katungpal biyag ko. Kristi! Alya. Nalawag tinangig yung nanang, tatang, ha? Amudak mo't siguron. Sa anak amang rabrabak. Apay nga ta, nagbalidbat ng asukir ti anak talakay. Bakit? Jaklay pagarup amay turid na tagayam asong-basong bata ni tikas jay. Rabiin, bakit? Maturog tan. Huston na itapa nagsangsangit mo. Saan tamot nagkurang anang bagbagakan kwa na? Pinadakkel tamot itinasaya at asursuro. Nga mapayakas jay matan. Kala at ti panagbaliw na. Hoy, naitamat nga ron tinamdamagak iti bagay. Bakit? Madanagan na kiti anak talakay. Nalabit na influensyaan iti dadya Patrick. Anyangan nga tati kasayatan nga aramidan ta. Kasanon ti panaganal ti anak ta. Sayang mat no saanan nga agtuloy nga agadal. Mala, maturog tan bakit. Bayam, naipadas kung tumanan ti mapanid di balay da Patrick hinton bigat. Mapan kusukunan ti anak ta. Agawit tan, Kriste. Diyak kaya tatang. Pangaasim ka di, at saan anatangken ti ulam. Amom ka di, saan anakaturturog jay inam idirabi Gapo iti kapapanunot na ken ka. Baybay andak ko man tatang. Di kayag danag. Awan ti daka sa mapasamak kanyak. Nasingpat ni Patrick. Iso nga awan nga ti rumba nga pagdanagan nyo. Ken may sa. Kabaila kon ti bagik. Saan akon nga ubing tatang. Sa dinotayan ni Patrick, ibagamtag sarita kamay. Okay, tata. Anya ti pagayo kanya? Iawit kon ti anak ko. Ubing kayo pa'y. Saan nyo pa'y akabaalan ti agpamilya? Agadal kayo pa'y kuma.
Ni Kristi, ti pangibagaan nyo ti day tata, sana siya. Basta dito yakon balay dang agnaed tatang. Iso apang nga asiyo ha, gawid kayon. Sana nga agbaliw ti panggading ko. Agpagpakaasi akin ka, anak ko. Agadal ka pa'y kuma. Sana bali day ta asawa ta makauray ko nakmanayin. Siyak ti agpakpakaasi kada kayo tatang. Pangasiyo. Itid yun ti waya-wayak. Ang anak ko. Di kay agdanag. Sa anak nga agbisin ditoy. Aday jay abroad dagiti dadakkel ni Patrick. Binulanda nga agpaw iti kwarta. Iso nga awan nga ro ti parikot iti pagbiag mi. Agin inom ka manen? Basilang, sweetheart. Pangpaturog. Okay. Mabilang pagpilyan ka. Sino ti pilyan? Siya? Wano, dagiti dadakkel mo. Sika siyempre. Sika lang nga rudan ti pinili. Agbiagak nga oray awan dagiti dadakkel ko. Basta, ada kay iti biag ko, Patrick. Oh, agyaman na, Kristi. Talaga gayam, anapatigakin ka. Unay-unay Patrick. Sika ti biag ko. Sika ti amin ko. Numapukaw ka iti biag ko. Nasaysaya at laangan amapukaw akmeten dito'y lubong. Ay ayatan ka ngamin unay-unay, Patrick. Ay ayatan kamat unay-unay, Kristi. Kumusta nga tanjay anak talakay? Ay, jak amo abakay. Baring nasaya at ti kasasaad na hitiden na dadya Patrick. Anya nga tano, mapantamanan ang lukuyan nga agawid. Ay nabakit. Namin ngay naramid ta. Ngam talaga natangken ti ulo na. Awanen mabalinta. Ay, Lito. Namin mata na binagbagaan ta. Agam awan latta. Natangsik pa yan. Isa panagkunak at baybay antan iti kayat na nga aramidan. Ay, Saan tamat nagkurang anang bagbagakan kwa na. Inaramid tamat ti pagrebengan ta kas dadakkel na. Isa makaamumot ta ni ti biyag na. kasanunto lang at ang timasakbayan na. Nagruna ita ta nagsardeng matan nga giskwela. Ay, bayamon bakit. Kas jay nga ron, ti kayat na nga aramidan. Awanan na talaga ti maramidan ta. Bayantan na mga ramid iti kayat na. Papanam, Patrick. At daoting may ngagbabarkada. Ay, kasta ka di. Well, ikuyog ka kuma, yung pasig kami matalalaki. Iso magbatikan. Okay. Anyan to nga oras nga iti panagawid mo. Nih, jak pala nakapampanaw ng ti panagawid ko adagos ang ti ibagbagam. Aha. Basta agtalinad ka lang di ti balay. Di ka rumrumar. Urayin na aging ka sumang petak. Sige. Ang di ka unay agpakarabi Amo mo tadandani ako naganak. Wen, unay ka na ya. Sige, tama pa na kon. Agrobot ka lakay, darasem. Right. Kapay bakit? Intaray da kano ijo ospital ti anak ta. Anya? Apay ka daw? Jakam mo nga maamangan no aganakan. Ay, aganak mo't lagayam. Kunaklakit din no anyan tinapasamak kan kuana. Agrobot kan tainta kitaan dya anak ta. O sige, mabitlaan nga ron tagsukatak. Ay na, naglukmal ti apo ko talakay. Wali nga ron bakay. Kita abaw, kaing-ingas unay ni Kriste di ubing pay. Wali nga raw. Ay na, kastalat tantiro pa ni Kriste inimpas nga imaw. Nanang. Tatang. Nasaya at mata nakariing kan anak ko. Mabitlaan
Igawan ka iti ka na, muan. Agi amanak, nanang. Inlutuan na ka iti native amanaok. Naimas na ita. Kaaduam ti kanem tapno agsubli ti sigod a pigsam, anak. Uwen, tatang. Kat agi amanak. Atay ta, nakaturugan ti anak ta, Kristi. Malang, ipaida mo ni ti krib na, Patrick. Well, narna ka na dagos. Uwen, tanabsog. Sige, tampapanak mo tan. Papanam ka trabiin. Kasangay ngamin ni Harvey ita. Pagbigyak tapno saan ngagpasugnod. Anya, ang awan ka duwami kan ni baby dito'y balay. Pangaasim, saan da kami kumamot na panawan? Mabitak lang. Sa anak ngagbayag dyan. Agsubli ak lang nga dagos. Itay dakpay lang orayan. Ay saan? Di ka mapmapan? Di nakpagpungtutan, Patrick. Oy, Kristi di nakpangpangta na kasta. Tapisin kan tupay. Anya? Sana si kati makalapod kanyak. Patrick! Agsubli ka dito'y! Patrick! Imayak ta kayat ka makasarita, anak ko. Maipapanmanan iti anya, nanang. Anak ko, adan anak mo. Ijam ko man ti mapan makiin-inom. Asino manan ayati nakadamagan nyo iti dayta, nanang? Saan na masapul ama amuam, anak ko. Basta, adan na kay baga kanyak akanayon ti irurwaryo. Kat nabarbartag kayo nga agawid. Apay aya makibibiyang kayo launa yan, nanang. Kristi! Amok mo ti araramedak, nanang. Ken may sa anak mo ta dumaw-dawat kada kayo iti paginom ko. Ibagbagak laeng ti pagsaya atam, anak ko. Kaasi mo ti anak Gusto, yo. nanang. Diyagon kayo ta denggan pa iti bagayo. Ulit ka. Saan ko adaw-dawatan kada kayo ti pagininom ko? Dagiti dadakkel ni Patrick ti mangmangted iti kwartami. Isu apang naasi yun, nanang. Saan da kamin apakibibiyangan? Ay, awanan lakay. Talaga saanan ang maisuro dyan, akta. Namintakal as suker. Di na kayat ti mabagbagaan. Wal nga road bakay. At dapay kit din ati mangsit manipur nagdenadan iti dadya Patrick. Kaslaawanan apulos ti kasapulan na kadata-dadakkel na iti kasjaya panagsasauna. Ngala, bayamon bakit? At dalang agsakit tinakam mo no iso ti pampanunutan. Ikararag talangan, nasapay ko mata makaamiris mutlaang ti anak ta. Duan ti tawen ti anak ta, Patrick. Ang maging gaita, nabisyo kalat ta. Pinagsardengnak nga aginom, ken agsigarilyo. Ngam, sikamot ti di mo isardeng dagiti bisyom. Rugyan na kadimanan na sermonan? Amumet ajak kayat ti maser-sermonan, Kristi. Patrick, Di dakto pa sermonan nagiti dadakkel ko. Sikan tulakit din. kasanugayam ti kunam a panagkasarta. Agkasartan iti kasta, agbalin mo ten alegal ti panagden nata. Kasar dita sa asawam. Tungkalagsaw ka, kasar, makauma. Patrick, Tapno ibagakin ka. Awan iti bokabularyok ti kasar. Sige, tama pa nakon. Papanamanan nga Adda pa panak. Saanan anas ka na mamwam. Marabyan ka kadimanan? Anya nga ko man, marabyanak. Sa anak mo't ngagkurkurang kada kayo Itad ko mo't amin ang kasapulan nyo. Awanan. Nagbalbaliw kan, Patrick. Sana nakas idi ti kinalailom kanyak. Maiturad na ko nabugbog kawan. Kasla, sanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. Adula amin ngay bagbagam. Talaga mo't asaan kang asawa, kasaan tamot anak kasar. Takamalangan. Patrick! Agsubli ka ditoy! Di nagpanawan, Patrick! Patrick!
Anya ka, Mart Christy, anak ka. Wen tatang, kadwak ti anak ko. Dito'y kami pailaeng manbalayo ang maturog. Ay, katuan, nasaya at mo tayong pasyar mo ti apo ko may. Apaya di yung matkadwa ni Patrick. Talong nga aldawan asana nagawawin ni Patrick tatang. Anya, Orayo kasukunon da kami dito'y balay tatang. napanan na kano aya. Diyak mo tatang. Kanayon ngamin amarabian. Isu asinitak. Idi kwan, inapanak matan. Aging ga, nagrekyar kami. Pimanaw, kat saanan ang nagawawid iti talong nga aldaw. Isu masursurunak tatang. Asino ka? Apay nga da ka dito'y balay mi. Siya ti asawa ni Patrick. Sika, asino ka? Anya? Anay ko, di nakpadpadasan si ka babae. Tauray masikugak, kabalak ti makiginubal kan ka. Anya? Ulit man ti kinunam. Christy, pangasim. Di ka giskandalo diti palay ko. Vanessa, honey, umulit ka ni ti Sineta. Kasaritak labiit dati ababay. Okay, honey. Sumaruno ka dagos, Wen. Anya ti kayat asawan da ito'y Patrick. Ladingitek, ngam ni Vanessa ti ay-ayatek. Isa pumanaw kayon diti balay ko. Anya? Awanan kay tibain, Patrick. Kalpasan ti ado pa nagsaksakripisyo kiti danam. Kastoy laan ti subad mo. Apay! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak, Patrick. Apay! Aklunan tan, tigasat ta. Nalabit asaan na data tinaituning nga para kitunggal may sa. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kanyak, ta saan kan nga ay-ayatan. Patrick! Ngam no di mo kayat ti pumanaw diti balay. Okay lang matkat di nga orag naad kayo dito. Ipagpagapok iti anak ta. Isu na lang, taanusan nyo ti agyan iti may sa asilid iti baba. Tada kami kan ni Vanessa, ti agyan iti silid ta. Ni Patrick ti umuna nga ayat ko. Jakman amo ngem talaga ana iturad ko asinukir dagiti dadakkal ko gapuken ko na. Ado ti insakripisyok, ado ti napukaw ko gapu iti bulsek a panagayat ko iti lalaki asaan met gayam a mapagtalkan. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. No siguro tadyak sinukir dagiti dadakkal ko nalabit a may saak itan a professional. Ita Miss F, agnanaed kamin nga agina dito'y balay dagiti dadakkal ko. Kinapudno na mababainak kadakwada. Ngamin, kinnan ko dagiti insawsawang ko idi. Ngam oray no kasta, sandak aginura. Ngam kitdi, ad-ad-dapay nga inpatagdak. Al-alukuyan dak amang ituloy manan iti panagadal ko. Ngam kasla masadutak meten. Kasla kay kayat kon ti agtrabaho. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Christy. Ken ka pagayam, Christy. Di mon sayangan ti may kadwa agundaway nga it-ited dagiti dadakkal mo pagayam ko. Ituloy mo kit di ti agadal. Panunutem ti anak mo. Panunutem ti masakbayan yu nga agina. Saan nga agnanayon ket adda dagiti dadakkal mo amang tultulong ken ka. Bumakbaket ken lumaklakay dan. Isu asapay kuma taag panunot ka anaimbag. Alakastan pagayam Christy, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay a drama compilation. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Pagyamanan da kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taitultuloy yulat ta timang suporta, dito'y nanumo at channel tayo. Iti kasta, ket ad-adupay a drama ti income isagot kada kayo. Aging gamanan inton sumaruno nga upload me. Agyaman kami unay iti ingkay panagdengeg.